Mbuo juangc jienv hoqc taux oc, siec nyungc koux mienv nyei hungh, Saadaan, longc kuangx mbuo mienh. Hnangv mbuo mbatc mbiauz nor, mbuo zorqv gaeng daaih kuangx jienv diux, mbuo zoi njiec ndiev ndoqv mingh, mbuo nduov mbiauz, oix kuangx mbiauz. Mienv ninh longc ziex nyungc gaeng oc, longc ziex nyungc gaeng daaih kuangx mbuo. Lengc jeiv nyei siec nyungc oc, siec nyungc koux, siec nyungc gaeng daaih kuangx mbuo. Mienv nyei hungh longc mv deix ziex nyungc kuangx oc, kuangx jienv diux, ziex nyungc gaeng kuangx jienv diux liuz kuangx mbuo. Mienv nyei hungh longc haaix nyungc seix mbuo oc? Da'yietv jiex nyungc mbuo hoqc taux mauv nyei koux. Mbuo jangx duqv nyei oc, mauv nyei koux yietc nyungc gaeng oc, mienv nyei hungh longc kuangx jienv diux nduov mienh se mauv oc. Mauv zinh zoih, mauv hatc maaz, mauv camv, mauv jiex ndaangc, mauv oc, mauv jiex jaax, se yietc nyungc dongh koux dongh kuangx mienh camv haic. Mbuo buatc taux duqv ndongc haaix mv gaux, nduov mauv jienv ndongc haaix baac, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv se gorngv mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, hnangv deic nyuoqc maiv hnoi buangv, mienh nyei hnyouv nyei mauv maiv hnoi gaux. Loz-hnoi mbuo mienh waac gorngv mv baac lungh hlo, ndau haaix hlo mv baac mienh nyei hnyouv zungv gauh hlo deix naaic. Ninh mbuo gorngv oc, mauv nyei mienh nyei hnyouv gengh hnangv nor nyei. Hnangv nor mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc mbuo maaih yiem Yesu, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu, kungx buangv hnyouv yiem Ziouv Yesu Giduc, mv zuqc mauv nyei koux daaih kuangx mbuo hnangv Hipv^lu Sou 13 zaang 5 yiemc nor oc. Da'nyeic nyungc hoc dauh mbuo hoqc taux oc, haaix nyungc koux oc? Mengh dauh nyei koux. Longc mengh dauh nyei mienh fai gorngv zoux maux ceng-hlo taaih ganh, laaic duqv ganh gauh maaih jaax-zinh taux ganh nyei zien jaax-zinh. Mouz laanh mienh zoqc deix camv deix oc, zuqc mienv nyei hungh, Saadaan oc, longc mv nyungc koux daaih nduov mbuo, weic zuqc nduov taux mengh dauh nyei koux. Oix mienh ceng, oix mienh taaih nyei jauv kuangx jienv ninh mbuo oc. Hnangv yie gorngv nor, kuangx jienv gaeng daaih nduov mbuo. Ih hnoi benx da'faam wuov ginc oc, mbuo hoqc taux mueic jieqv nyei koux. Liuz dangh mbuo daaih mangc muonc deix mueic jieqv nyei koux se hnangv nor. Liuz dieh norm buoqc zaangc mbuo hoqc borqv jienv mingh nor mbuo maaih qiex jiez nyei koux, maaih lueic nyei koux, maaih hanc nyei koux, maaih mv haih gunv ganh nyei koux. Mv deix zungv naaiv mbuo buatc taux oc, maaih ziex nyungc koux mbuo haih mangc muonc nyei. Sienx Yesu mienh mbuo hoqc zoux haaix nyungc hoqc taux mv deix siec nyungc koux, siec nyungc kuangx mienh nyei koux oc. Hnangv yie gorngv lorqc, zoux haaix nyungc mbuo hoqc taux naaiv oc? Weic zuqc se gorngv oc, mbuo mv faix fim, mbuo mv mangc longx, mbuo mv goux jienv mbuo ganh nyei maengc nor, mbuo zanc-zanc zuqc mienv nyei hungh longc mv deix koux daaih nduov mbuo. Mv daan gorngv mbuo mienh longc koux oc, longc diux kuangx, longc hlang ndoh fai longc mungz zaeng mbuo fai mbuo longc haaix nyungc waac gorngv fih hnangv nyei daaih douz nyungc eix leiz. Mbuo hoqc weic bun mbuo haih ging jienv hnyouv mbungh jienv. Liuz mbuo mv zuqc mienv nyei hungh longc ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh mbuo hanc nyei, mbuo oix nyei, oc, ziex nyungc dongh mbuo baamh mienh haih yuoqc mbuo nyei, bun deix jaa-sic deix ga'naaiv nduov zuqc mbuo. Sienx Yesu mienh mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac nor, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac. Mv daan hnangv, mbuo ei jienv Ziouv nyei waac ziangh, ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mv gunv gorngv yiem naaiv seix zaangc mbuo zuqc haaix nyungc domh nduov, domh seix, oc, domh mbiungc-nziaaux fai maaih haaix nyungc sic buonc daaih yiem mbuo nyei maengc, mbuo nyei maengc haih souv duqv wuonv oc, weic zuqc mbuo souv wuonv yiem la'bieiv-baengh fai gorngv souv wuonv yiem Yesu nyei waac, souv wuonv yiem Yesu Giduc liuz mbuo mv zuqc mietc. Mv gunv gorngv maaih sic, mbuo mangc diuh hiuv nyei oc, maaih sic cuotv daaih wuonv wuonv hnangv nor. Sienx Yesu hnangv yie gorngv nor, mv zeiz dongh meih gorngv nyei waac, mv baac meih hnangv nor ziangh. Mbuo mangc gaax meih gengh hnangv nor ziangh dongh meih maaih sic nyei ziangh hoc. Naaic bun cing mbuo buatc taux oc, weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh haiz liuz Ziouv nyei doz mv baac ei jienv zoux nor oc, maaih domh mbiungc-nziaaux daaih, domh wuom-loc, domh ziex nyungc sic cuotv daaih nor, mbaang mbaang mangc diuh hiuv aqv. Mv maaih sic cuotv naaic, mienh nyei maengc mbuo mangc mv hiuv. Maaih sic cuotv naaic mbuo se daaih buatc duqv taux. M'dangv mbuo mv maaih biouv mbuo mangc mv hiuv duqv ndiangx, cuotv biouv nor mbuo hiuv duqv oc hnangv nor. Siec nyungc koux mienv longc kuangx mienh da'faam ginc oc, mueic jieqv nyei koux fai gorngv korv-fiqv nyei koux. Ging-Sou ninh gorngv Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc, Cong-Mengh Waac 23 zaang 17 yiemc, Cong-Mengh Waac 24 zaang 1 yiemc taux 14 yiemc, Cong-Mengh Waac 27 zaang 4 yiemc, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc, Yaagorpc Sou 3 zaang 16 yiemc, 1 Bide Sou 2 zaang 1 yiemc, Maako Sou 7 zaang 20 taux 23, Yopv 5 zaang 2 yiemc. Mv deix zungv Ging-Sou oc, camv gormx fungc aqv, gorngv taux mueic jieqv. Mueic jieqv nyei eix leiz, mueic jieqv jaax-zinh, mueic jieqv nyungc zeiv, mueic jieqv nyei jaax-hoic, fai gorngv mueic jieqv nyei koux hnangv nor kuangx zuqc mbuo. Hnangv nor mbuo mangc Ging-Sou oc, yie doqc mbuo mangc jienv hnangv nor. Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 yiemc. Hnyouv baengh orn bun sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc bun mbungv latv. Mbuo buatc oc, mv maaih haaix nyungc mbungv latv nyei baengc naaic mv haih zorc. Maaih eix leiz gorngv mueic jieqv nyei mienh naaic, cuotv liuz duqv siang-hnyouv, mv maaih haaix nyungc zorc. Cong-Mengh Waac 23 zaang 17 yiemc, maiv dungx maaih hnyouv mueic jieqv zuiz-mienh. Oix zuqc hnoi-hnoi taaih Ziouv. Mueic jieqv nor, mv daan gorngv mueic jieqv mienh ga'naaiv, longx nyei mienh ga'naaiv hnangv. Maaih deix zuiz-mienh ninh mbuo zoux waaic nyei sic, meih mueic jieqv fih hnangv nyei. Mv dungx mueic jieqv taux naaic. Cong-Mengh Waac 24 zaang da'yietv yiemc gorngv, maiv dungx mueic jieqv orqv mienh, yaac maiv dungx maaih hnyouv oix caux ninh mbuo yiem. Mv daan mueic jieqv ga'naaiv, mueic jieqv mienh caux jienv oc. Cong-Mengh Waac 24 zaang 19 yiemc, maiv dungx weic orqv mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv mienh waaic mienh. Cong-Mengh Waac 24 zaang da'feix yiemc gorngv, mienh nouz se ciouv, mienh qiex jiez haih baaic waaic, mv baac mueic jieqv haaix dauh haih ngaengc duqv jienv? Ninh gorngv mienh qiex jiez naaic meih zungv haih donv duqv ninh mbuo. Mienh hnangv nor, mienh nouz mienh, meih zungv haih kuinx mienh daaih yienc ninh mbuo hnyouv daaih, bun ninh mbuo haih hnamv mienh, bun ninh mbuo mv qiex jiez. Mienh ciouv mienh zungv haih njaaux ninh mbuo daaih zoux mv ciouv suonc nyei mienh. Mv baac mueic jieqv nyei mienh naaic, mueic jieqv nyei hnyouv naaic, maaih haaix dauh haih ngaengc duqv jienv, maaih haaix dauh haih donv duqv, haih dangv duqv hingh? Baamh mienh maiv maaih haaix dauh haih oc. Cuotv liuz Tin-Hungh yienc ninh mbuo nyei maengc. Cuotv I Njiec Sou 20 zaang 17 yiemc ninh gorngv, maiv dungx mauv mienh nyei biauv. Mv zuqc ninh gorngv oc, mauv eix leiz, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh gauv nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Yiem ih jaax hnoi nor, naaiv fih hnangv yaac mv dungx mauv mienh nyei biauv, mv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, mienh nyei nouh, mienh nyei nouh beiz, mv dungx mueic jieqv mienh nyei gong-mienh, mv dungx mueic jieqv mienh nyei ngongh, mienh nyei lorh, mienh nyei cie oc, mienh maaih nyei cie, mv dungx mueic jieqv mienh maaih nyei haaix nyungc ga'naaiv. Nzangv fai haaix nyungc fai jaa-sic dongh ninh maaih nyei nyungc-nyungc ga'naaiv nzengc, mv dungx mueic jieqv mienh nyei. Ninh hnangv naaiv gorngv oc. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, Yaagorpc Sou da'faam zaang 16 ninh gorngv, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx ziouc maaih ceux lunc, maaih nyungc-nyungc waaic sic. Mbuo buatc oc, mueic jieqv benx gorn bun mbuo zoux orqv nyei sic, bun mbuo benx gorn bun mbuo maaih ceux lunc nyei sic. Mbuo buatc haaix norm dorngx maaih, haaix buonc mienh maaih, haaix laanh mienh maaih, fai gorngv haaix hmuangv mienh maaih, mueic jieqv jauv nda'haaix maaih ceux lunc nyei sic, maaih waaic nyei sic cuotv daaih. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang da'yietv yiemc gorngv, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic, maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx zoux gorngv doqc mienh. Sienx Yesu mienh, Ging-Sou heuc mbuo oc, maiv dungx mueic jieqv, oix zuqc guangc nzengc mueic jieqv nyei jauv. Hnangv naaic mbuo sienx Yesu mienh mbuo hnangv naaiv guangc mueic jieqv jauv oc. Maako Sou da'cietv zaang 20 taux 23, Yesu gorngv oc, se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv nyei jauv bun mienh maaih uix. Weic zuqc mienh yiem hnyouv gu'nyuoz hnamv cuotv waaic sic, hienx sieqv hienx dorn, zoux zaqc daix mienh, hienx auv hienx nqox, mauv ga'naaiv, zoux waaic, nduov mienh, zoux mv luonx horngc nyei sic, mueic jieqv, gorngv waac-huv ceng-hlo, maiv gunv zinh hoz. Naaiv deix yietc zungv waaic sic se yiem mienh nyei hnyouv hnamv cuotv daaih bun mienh maaih uix. Mbuo Iu-Mienh oc, mbuo hnamv i ziex gorngv mv deix naaiv zoux waaic sic domh sic oc. Ninh gorngv mueic jieqv yaac fih hnangv nyei, mauv ga'naaiv yaac fih hnangv nyei, zoux waaic sic fih hnangv nyei, nduov mienh yaac fih hnangv nyei, mv luonx horngc sic fih hnangv nyei, gorngv waac-huv fih hnangv nyei, ceng-hlo fih hnangv nyei, mv gunv zinh hoz fih hnangv nyei. Mbuo Iu-Mienh nor mbuo zorqv yietc nyungc zuiz daaih gorngv, o, zoux nyungc zuiz naaiv daaih gauh hlo deix. Tin-Hungh nyei waac bun mbuo mangc taux zuiz naaic, mbuo buatc oc, mv deix zungv fih hnangv zoux nyungc naaiv yiem hnyouv cuotv daaih. Yesu gorngv oc, weic naaiv Yopv ninh gorngv qiex jiez nyei jauv haih bun daix hngongx nyei mienh. Ninh gorngv qiex jiez naaic haih hoic ganh nyei maengc nyei mienh oc. Qiex jiez daaih gorngv daix mienh hnangv, mv baac haih daix ganh nyei maengc nyei. Mueic jieqv nyei sic yaac daix daic hnamv maiv hiuv haaix nyungc nyei mienh. Mueic jieqv nyei mienh hnangv nor. Maaih deix gorngv, o, mueic jieqv mv haih daix mienh saah? O, mbuo hnamv zaic oc. Hnamv taux mueic jieqv nyei mienh nor, hnangv mbuo loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo buatc taux lungh hlo yaac mv ndaaih hlo. Mbuo lungh ndiev naaiv, mbuo mienh zungv buatc faix nyei lungh, mbuo zungv mv hiuv duqv galaxy, mbuo zungv mv hiuv duqv universe. Mbuo mienh zinh ndaangc mbuo zungv duqv kauv hoqc taux deix lungh nyei ndaaih hlo nyei jangv oc. Mbuo buatc taux naaiv hnangv, mbuo zungv gorngv ndongc naaiv hlo, mv baac mienh nyei hnyouv zungv gauh hlo naaic oc. Mueic jieqv hnangv nor, hnangv nor mbuo daux gaux tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo, bun mbuo hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix Tin-Hungh. Zaangc Diex hnangv Bide gorngv mbuox sienx Yesu nyei mienh, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv yie mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh, hnangv sienh nor njunh jienv mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Yie mbuo nyei win-wangv gengh zanc-zanc lorz qangx longc ziex nyungc koux daaih kuangx yie mbuo. longc diux daaih mbatc yie mbuo, longc hlang daaih hopv yie mbuo, hnangv sienh nor daaih ngaatc yie mbuo. Tov Ziouv tengx yie mbuo sienx wuonv Tin-Hungh, ngaengc jienv mienv nyei hungh, weic zuqc yie mbuo hiuv duqv yiem naaiv baamh gen, yiem naaiv lungh ndiev sienx Yesu nyei gorx-youz yaac maaih ziex laanh mienh, ziex nyungc mienh, ninh mbuo buangh zuqc dongh yie mbuo buangh zuqc nyei, buangh zuqc ziex nyungc koux haih daaih hopv zuqc ninh mbuo, buangh zuqc ziex nyungc diux haih daaih kuangx zuqc ninh mbuo, buangh zuqc ziex nyungc hlang daaih hoic ninh mbuo, ziex nyungc Zaangc Diex hnangv sienh haih daaih ngaatc ninh mbuo. Maaih ziex nyungc seix, maaih ziex nyungc hoic ninh mbuo nyei maengc. Yie mbuo gengh laengz zingh Tin-Hungh hnangv Baulo gorngv nor, yiem Lomaa Sou, Baulo gorngv mbuox yie mbuo sienx Yesu nyei mienh, yie mbuo zuqc njien-youh, mienh njien-youh Zaangc Diex. Yie mbuo zuqc caux jienv mienh njien-youh. Mienh nyiemv, yie mbuo yaac zuqc caux jienv mienh nyiemv. Bun cing yie mbuo hiuv duqv gorngv bun yie mbuo haih simv nqoi mueic jieqv nyei koux, mueic jieqv nyei zuiz, weic zuqc buatc mienh duqv longx, yie mbuo zuqc a'hneiv caux mienh njien-youh. Hnangv nor nor bun yie mbuo mv mueic jieqv mienh nyei ga'naaiv Zaangc Diex. Bun yie mbuo buangv hnyouv Ziouv ceix bun yie mbuo nyei fuqv, bun yie mbuo a'hneiv maaih orn-lorqc weic buatc Ziouv ceix fuqv bun mienh Zaangc Diex. Bun yie mbuo mv dungx mueic jieqv mienh caux mienh maaih nyei, fai mienh duqv nyei, mienh haih zoux nyei. Mv baac bun yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, dongh Ziouv ceix bun yie mbuo nyei fuqv. Zaangc Diex, yie mbuo gengh zieqv duqv Ziouv nyei en-zingh gengh hlo haic. Weic naaiv Zaangc Diex, yie daux gaux yiem Yesu Giduc nyei mbuox, yaac bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox, yaac dengv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Sienx Yesu nyei mienh oc, mbuo gengh oix zuqc hnangv yie daux gaux gorngv nor, hnangv Bide gorngv nor, mbuo gengh oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv. Da'yietv Bide Sou da'5 zaang da'8 yiemc taux da'9 gorngv, oix zuqc ging jienv hnyouv mbungh jienv meih mbuo nyei win-wangv, mienv nyei hungh hnangv sienh nor njunh jienv oc, mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc. Mv daan hnangv sienh nor mingh mingh daaih daaih lorz mienh ngaatc nyanc hnangv, yaac hnangv mienh mbatc mbiauz nor. Hnangv mienh mbatc mbiauz nor, longc diux kuangx jienv ziex nyungc nyei gaeng, yietc nyungc gaeng kuangx jienv oc, mueic jieqv nyei gaeng. Kuangx jienv mueic jieqv nyei gaeng oc, nyungc koux kuangx jienv nyungc gaeng oc, camv nyei kuangx fai gorngv nduov zuqc mbuo. Hnangv yie gorngv lorqc, sienx Yesu mienh mbuo zuqc sienx wuonv Yesu. Mbuo haiz Tin-Hungh nyei waac liuz, mbuo gengh zuqc ei jienv Tin-Hungh nyei waac. Hnangv Ging-Sou gorngv lorqc, sortv mbuo haiz Tin-Hungh waac mienh, mbuo ei jienv Tin-Hungh waac mienh nor, mbuo hnangv gomv biauv mienh nyei la'bieiv-baengh, la'bieiv-mbaengx, la'bieiv wuonv nyei dorngx. Se gorngv mbuo maaih sic cuotv daaih oc, maaih zuqc seix jauv, maaih zuqc koux daaih hoic mbuo, maaih zuqc mbiungc nziaaux, maaih zuqc ziex nyungc daaih seix mbuo lorqc, mbuo mv zuqc mbaang, mv zuqc waaic, mv zuqc, mbuo haih sienx wuonv Tin-Hungh. Mbuo mv zuqc gorngv hnangv yie gorngv nor, lomh-lomh nyei mbaang weic zuqc mbuo nyei maengc hnangv nor. Weic zuqc mbuo buatc sienx Tin-Hungh mienh aah, mbuo zuqc benx wuonv nyei oc, yiem mbungh mbienv nyei lungh ndiev. Lungh ndiev naaic mbuo buatc waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, zuov taux Yesu aengx daaih. Yie mv zuqc gorngv taux yiem mbuo ganh naaiv laangz mbuo yaac hiuv duqv nyei, mbuo buatc taux nyei oc. Mbuo buatc taux waaic nyei jauv naaiv Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, mv zuqc gorngv, o, mbuoqc horngh gorx mbuo nyei deic-bung ih zanc waaic jienv mingh. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei oc, waaic jienv mingh, waaic jienv mingh. Yiem mbuo deic-bung mbuo buatc oc, poux mienh bieqc poux mingh, fongv jienv longh nimc jienv ga'naaiv mingh, lungh hnoi zanc oc, mengh zaqc nyei zoux. Mbuo buatc taux cie dingh jienv ndau oc, mienh haih mborqv gingx huv daaih bieqc mingh nimc nyei cie ga'naaiv. Mengh zaqc nyei zoux hnangv nor. Mbuo yiem deic-bung naaiv waaic jienv mingh, waaic jienv mingh, orqv nyei sic camv jienv mingh. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh oc, mbuo zuqc sienx wuonv Tin-Hungh, wuonv Tin-Hungh jienv mingh. Mbuo gorngv oc, yietc nyungc gaeng naaic mienv daaih longc kuangx oc, kuangx jienv koux daaih nduov zuqc mbuo naaic mueic jieqv. Weic mueic jieqv naaic, mueic jieqv naaic, korv-fiqv oc, fai gorngv mueic jieqv korv-fiqv naaic, weic mbuo buatc mienh duqv nyei, duqv nyei fai maaih nyungc dongh mbuo mv maaih nyei. Mienh haih zoux nyungc dongh mbuo mv haih zoux nyei. Naaiv eix leiz naaic hnangv nor mbuo mangc taux, mbuo korv-fiqv, mbuo mueic jieqv weic zuqc mienh maaih nyungc dongh yie mv maaih, mienh haih zoux nyungc yie mv haih zoux nyei. Mv baac sienx Yesu nyei mienh oc, Ging-Sou ninh donv heuc mbuo mv dungx mueic jieqv, weic zuqc mueic jieqv nyei zuiz naaic gengh hniev haic. M'daaih hnangv mbiauz nor, mbiauz mueic jieqv diux oc, kuangx jienv gaeng, mv gunv mbuo longc haaix nyungc gaeng baac, nyanc jienv gaeng lauh deix oc, tinx mv ndutv zuqc daic aqv. Ndaangc zuqc koux kuangx oc, mbuo hnangv nor simv, mbuo hoqc naaiv hnangv nor. Mbuo zoux haaix nyungc hoqc taux norm hoc-dauh weic zuqc ndaangc mbuo zuqc koux kuangx mbuo naaic mbuo zuqc simv, ndaangc mbuo zuqc hlang ndoh mbuo naaic mbuo zuqc simv, ndaangc mbuo zuqc mungz oc, mbuo zuqc mungz kuangx zuqc mbuo fai gorngv mbuo zuqc mingh cunx zuqc mungz oc, mbuo zuqc simv nqoi. Naaiv naaic mbuo hoqc naaiv naaic, ndaangc mbuo zuqc mv deix sic mbuo zuqc simv jienv, mbuo zuqc mbungh jienv liuz mbuo mv zuqc diux kuangx, mv zuqc mungz, mv zuqc mungz kuangx zuqc mbuo, mbuo mv zuqc gorngv oc hlang ndoh zuqc mbuo, mbuo mv zuqc sienh ngaatc zuqc mbuo. Naaiv mbuo se hoqc taux nor hoqc dauh oc. Hnangv nor mbuo hoqc muonc deix, mienh zoux haaix nyungc mueic jieqv. Da'yietv zuqc mbuo naaic taux nor, maiv gorngv mueic jieqv nor, mienh zoux haaix nyungc mueic jieqv. Mueic jieqv se korv-fiqv oc, buatc mienh duqv nyei. Mienh duqv nyei, mienh maaih nyei, mienh zoux nyei, mueic jieqv naaic korv-fiqv naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux. Mv daan ga'naaiv hnangv, mienh oc, mueic jieqv mienh, mueic jieqv mienh maaih nyei, mienh duqv nyei, mueic jieqv mienh maaih nyei, mienh zoux nyei. Haaix jaang oc, naaiv haaix jaang gauh longx ganh nyei. Maaih oc, mienh maaih naaiv yie gorngv, hnangv yiem norm baav deic-bung ninh mbuo zoux ndeic mienh nor, m'daaih juangc norm mbong zuangx ga'naaiv. Mv baac zoux haaix nyungc ninh mbuo buatc mienh nyei, buatc nyei ndeic haaix jangx gauh longx deix, buatc mienh nyei mbiauh gauh longx deix. Hnangv mbuo mienh nor, mbuo yiem naaiv deic-bung nor, mbuo juangc norm ndau yiem, yiem wuov buoqv horngh yiem mbuo nyei biauv hnangv nor, maaih diuh diuh laatc yiem jienv naaiv hnangv. Mv baac buatc mienh nyei mv maengx bung ziqc laatc, buatc miev gauh maeng deix. Zoux haaix nyungc ninh mbuo miev gauh maeng deix orqc? Nyei miev ndongc mienh maeng orqc. Miev zungv mbuo hnangv nor nyei mueic jieqv deix nyei orqc. Mv zeiz mbuo ganh hnangv yie mv baac hnangv nor nyei orqc. Niouv cih jiex mv buonc mienh ninh mbuo fuqv wuom ndongc naaiv camv fai miev ndongc naaiv maeng, an nyungc buonc fai ni miev ndongc naaiv maeng. Mv baac buatc ninh zanc-zanc mingh baeng jienv miev, zanc-zanc cuotv ga'nyiec mingh zueiz jienv ga'nyiec zoux, mbuo lauh lauh zoux nzunc hnangv. Mueic jieqv naaic hnangv nor, buatc mienh maaih nyei, buatc mienh duqv Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic, haaix jangx gauh longx Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic bun mbuo. Sienx Yesu mienh mueic jieqv naaic hnangv nor orqc. Buatc Tin-Hungh ceix nyei zingh nyeic bun mienh gauh longx deix. Mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv nor, mienh maaih njien-youh mbuo caux jienv mienh njien-youh, mienh a'hneiv mbuo caux jienv mienh a'hneiv, mv zeiz orqc. Mienh a'hneiv mbuo mueic jieqv. Hnangv nor, mv zieqv duqv Tin-Hungh bun nyei en taux ganh nyei maengc, ziouc maaih hnyouv mueic jieqv mienh. Mueic jieqv mienh nyei zien gorn naaic hnangv nor orqc. Maaih hnyouv korv-fiqv naaic hnangv nor, mv zieqv duqv Tin-Hungh ceix en bun mbuo. Maaih camv nyei mbuo buatc mienh duqv longx wuov deix orqc, mv baac mienh yaac maaih ziex nyungc ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc, naanc zingh nyei, mbuo mv hiuv duqv. Hnangv nor mbuo buatc dongh mienh duqv longx deix, mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Liuz dongh ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc deix, ninh mbuo zuqc nyiemv deix, mbuo caux jienv ninh mbuo nyiemv. Mueic jieqv nyei mienh naaic hnyouv mv buangv nyei mienh. Ninh mbuo mv a'hneiv ganh nyei mienh, ganh nyei hmuangv doic, ganh maaih caux ganh duqv nyei, liuz korv-fiqv orqc, liuz oix mienh maaih nyei, duqv nyei, zoux bun hnyouv zaqc mv buangv, liuz ninh mbuo hnyouv kungx, ninh mbuo sai mueic jieqv. Yesu gorngv mienh mueic jieqv weic ninh mbuo ei ganh nyei hnyouv hanc zoux, dongh mv bun Yesu zoux Ziouv gunv ninh mbuo nyei hnyouv. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux Baulo yaac gorngv jienv mengh nyei orqc, weic zuqc ninh mbuo mv gaengh siang-yungz jiex daaih mienh nor, ninh mbuo nzengc mueic jieqv nyei mienh. Gaa^laa^tie Sou 5 zaang 19 yiemc mingh taux 21 ninh gorngv, mienh ei ganh nyei hnyouv hanc zoux se buatc duqv mengh nyei hnangv naaiv, zoux buangh liouh nyei sic, zoux mv cing-nzengc, zoux mv luonx horngc nyei sic, baaix miuc-fangx, bungx faatv, laanh nzorng laanh, benx win-wangv, nzaeng jaax mborqv jaax, mueic jieqv, qiex jiez, nzaeng jaax hlo, bun nqoi zoux ziex guanh, hanc mienh diuv nquin, gapv zunv zoux waaic nyei sic. Naaiv deix waac yie gorngv mbuox meih mbuo jiex nyei, ih zanc yie aengx gorngv nzunc, haaix dauh zoux nyungc sic maiv duqv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv ninh mbuo. Baulo gorngv mbuox Gaa^laa^tie Saengv nyei jiu-baang mienh orqc, mueic jieqv se yietc nyungc. Meih gorngv meih mueic jieqv mienh aeqv, mbuo mv maaih Tin-Hungh gunv mbuo zoux Ziouv nyei mienh. Weic zuqc gorngv Tin-Hungh zoux Ziouv gunv mbuo nor, mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Hnangv Baulo gorngv nor, Baulo ninh gorngv, mv gunv gorngv ninh duqv camv nyei nyanc, mv gunv ninh mv maaih nyanc, mv gunv ninh maaih nyungc-nyungc, mv gunv ninh mv maaih nyungc, ninh hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Naaiv naaic hnangv nor nyei, mbuo nyei maengc hnangv nor. Se gorngv meih maaih mv diev hnangv, meih yaac mv buangv hnyouv. Meih maaih gauh camv, meih yaac mv buangv hnyouv. Aengx gauh camv, meih yaac mv buangv hnyouv. Mv baac meih maaih mv dien, mv baac meih buangv hnyouv nor, meih maaih camv, meih yaac buangv hnyouv. Maaih gauh camv, meih yaac buangv hnyouv. Maaih mv dien meih laengz zingh nor, maaih camv meih yaac laengz zingh. Maaih gauh camv meih yaac laengz zingh. Maaih mv dien meih mv laengz zingh nor, maaih camv meih yaac mv laengz zingh. Maaih gauh camv meih yaac mv laengz zingh. Hnangv mbuo buatc taux nor, yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo maaih haaix dauh sienx Yesu mienh gorngv mbuo mv maaih nyanc? Mbuo haih gorngv naaic nyei. Zien nyei mienh nor oc, zorqv zien ziepc zuoqv bun taux Tin-Hungh nyei mienh, yiem Meiv Guoqv mienh, ninh mv lueic jienh zoux gong nyei mienh, maaih haaix dauh haih gorngv naaic fai? Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, mbuo mv haih zoux gong nyei mienh mv baac maaih hungh jaa tengx jienv deix. Haih zoux gong nyei mienh gong buangv nzengc, mbuo zoux mbu'ziex norm gong aqc duqv nyei. Maaih gong nzengc mbuo zoux oc. Mbuo haaix dauh haih sienx Tin-Hungh mienh gengh zien ziepc zuoqv nyei oc, mbuo zorqv mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh nor, mbuo haih gorngv mbuo mv maaih nyanc, mbuo mv maaih zinh, mv maaih nyaanh. Beiv taux dieh norm deic-bung oc, mbuo zoux yietc hnoi gong, ninh mbuo zoux 1 hnyangx nyei zinh. Naaiv hnangv nor oc. Maaih deix oc, ninh mbuo yietc seix mienh zungv zoux mv duqv zinh ndongc mbuo zoux yietc hlaax nyei. Mbuo zuqc zieqv duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, weic zuqc yiem Meiv Guoqv deic-bung nor, Mbuo hnangv loz-hnoi mienh gorngv nor, mbuo nyei naang gengh hlo haic. Mv zeiz lorqc, mbuo nyei kuotv gengh hlo haic weic zuqc mbuo nyei naang gengh hlo haic. Naang hlo daaih kuotv gengh hlo mi'aqv. Liuz mbuo mv diuh naang naaiv hlo gorx liuz, zoux doqc naaiv junc daic aqv naang aac. Mbuo deic-bung naaiv hnoi-hnoi gaav gorx zaeqv orqc. Zorqv mbuo mangc gaav zaeqv nyei zinh nor, zueiz jienv naaiv, yie zueiz jienv naaiv duqv ziex ziux zaeqv mi'aqv, dangh hnangv baac. Mbuo nyei maaih orqc, mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei mienh, mbuo zuqc hoqc buangv hnyouv buangv eix, mv zeiz mueic jieqv. Camv nyei mbuo mangc taux dieh nyungc zuiz nyei orqc. Dieh nzunc mbuo hoqc nzunc baav nor mbuo hoqc taux ziex nyungc zuiz nyei, mv baac ih hnoi lengc jeiv mbuo mangc taux mueic jieqv nyei zuiz. Mienh mueic jieqv naaic, mueic jieqv yiem zuiz naaic, bieqc baamh gen nyei ziangh hoc. Yiem zuiz bieqc baamh gen hnangv, mienh jiez gorn mueic jieqv. Yie saauv bun mbuo mangc oc, yiem Tin Deic Douh Sou da'feix zaang mbuo buatc dauh laanh mienh cuotv seix yiem naaiv baamh gen, ninh mueic jieqv. Ninh yiem mbuo heuc Kaa^in oc. Aa^ndam caux Haawaa nyei dorn oc, mbuo buatc oc, dauh dauh dorn Kaa^in daix ninh ganh nyei youz weic zuqc ninh mueic jieqv ninh nyei youz. Ninh caux yiem weic jieqv ninh youz oc. Tin-Hungh gorngv haaix dauh zaangc, Tin-Hungh oix zuqc hnangv nor zaangc, dorh mv deix ga'naaiv mingh ziec Tin-Hungh. Gorngv jienv mengh nyei oc, ninh youz ei jienv naaic zoux, ninh mv ei. Ninh gorngv, Yie oix ziec, haaix nyungc sueih bieqc yie ziec. Tin-Hungh mv zipv ninh ziec nyei. Wuov nzunc hnoi ninh hnangv naaiv zoux, Tin-Hungh mv a'hneiv zipv ninh ziec nyei. Liuz ninh mueic jieqv ninh nyei youz. Ninh mueic jieqv ninh youz zoux nyei, mueic jieqv Tin-Hungh a'hneiv ninh youz nyei. Mueic jieqv jaax-zinh hnangv haaix nor oc. Dauh laanh mienh cuotv seix naaiv baamh gen daix ninh ganh youz weic mueic jieqv. Mueic jieqv nyei jaax-zinh gengh hiev gormx fungc aqv. Mbuo buatc dauh laanh mienh zungv hnangv nor zoux. Naaiv ninh ganh youz oc. Hnangv mbuo ga'nyiec mienh hnangv haaix nor aqv. Mbuo buatc oc, lungh ndiev oc, yiem Aa^ndam caux Haawaa mv muangx Tin-Hungh nyei waac liuz, yiem naaic daaih oc, mueic jieqv nyei hnyouv buangv nzengc. Tin-Hungh se daaih oc, ninh se daaih cuotv lingc mbuox I^saa^laa^en Mienh taux 10 diuh lingc. Ninh gorngv hnangv nor, Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc, mv diuh lingc naaiv benx da'ziepc diuh lingc. Sorng mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo hiuv duqv nyei oc, mv diuh lingc naaiv zuqc taux mouz laanh mienh zoqc deix camv deix. Mv diuh lingc naaiv mouz laanh mienh oc, mbuo buatc taux gorngv taux mbuo gorngv naaiv zuiz nyei hnyouv. Da'yietv diuh lingc mingh taux da'juov diuh lingc naaiv, mv deix nduoh diuh lingc naaiv, meih zuqc zoux cuotv daaih mienh se daaih buatc. Meih zaangc zienh mienh se daaih buatc. La'guaih longc Yesu nyei mbuox mienh buatc. Zoux diuh nyungc mv tong nimc diex maac mienh buatc. Haaix nyungc baac meih zoux nyei zuiz meih zoux cuotv daaih ninh mbuo buatc oc. Mv baac Cuotv I^yipv Sou 20 zaang 17 yiemc naaiv, da'ziepc wuov diuh lingc naaiv, ninh gorngv, Maiv dungx mauv mienh nyei biauv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei auv, maiv dungx mueic jieqv mienh nyei nouh beiz, mienh nyei ngongh fai lorh fai mienh maaih ga'naaiv oc. Mv diuh lingc, 10 diuh lingc naaiv oc, mv diuh lingc naaiv, ninh bun mbuo mangc taux hnyouv nyei zuiz. Naaiv mienh mangc mv buatc oc. Mienh mangc mv buatc, corc meih zoux cuotv naaiv ninh mbuo buatc lorqc. Mv baac camv nyei meih maaih zuiz yiem hnyouv ninh mbuo mv buatc. Hnangv gorngv da'yietv diuh lingc taux da'juov diuh lingc naaiv, meih mv zoux cuotv nor, meih mv zoux dorngc. Hnangv meih mv zaangc ganh da'zienh nor, meih daaih zaangc Tin-Hungh, meih mv zorqv diuh nyungc miuc-fangx daaih zaangc oc. Meih caux meih domh mienh gorngv waac longx nyei oc, meih daaih tongx ninh meih diex maac nyei mienh daaih buatc naaic nyei. Mv baac corc meih gorngv waac mv yaauc fai meih gorngv waac ziex nyungc mv bun ninh mbuo gorngv nyei waac hieh soux fai oc, mienh hiuv duqv nyei, zoux dorngc nyei. Mv baac mv diuh lingc naaiv oc, meih mueic jieqv yiem hnyouv zoux nyei zuiz naaic, mv maaih dauh hiuv duqv. Zuov taux mienh hiuv duqv nor, meih zuqc daic aqv oc. Hnangv mbiauz nyanc diux nor, mbiauz naaic ninh oc, ninh buatc diux kuangx jienv gaeng, mv baac ninh buatc gaeng nyorng jienv ndau ndoqv daaih fai oc, mv baac ninh mv benx haaix nyungc oc, seix mv benx haaix nyungc, mv baac mbiauz nyanc jienv deix, corc ninh naqv njiec ga'sie oc. Zuov taux mienh haiz diux nokc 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 deix nor, mbiauz nyanc naaiv oc, nor zaih bun ninh mbuo fengx nor kuangx jienv ninh ga'sie. Corc mbuo buatc diux nyei jauv ga'hlen, gaeng nyei jauv ga'hlen, mbiauz nyei jauv ga'hlen naaic mv benx haaix nyungc. Mbuo buatc zuiz nyei gorn naaic yiem hnyouv cuotv daaih. Solomon ninh hnangv naaiv gorngv oc, yiem Cong-Mengh Waac ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 14 zaang 30 ninh gorngv, Hnyouv baengh orn sin kuh yiem, mv baac mueic jieqv hanc nyei zoux mbungv latv. Ninh gorngv mbungv latv nyei eix leiz naaic, hnangv gorngv mv maaih haaix nyungc ndie, mv maaih haaix nyungc baengc, mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx. Mueic jieqv mienh oc, cuotv liuz Tin-Hungh yienc meih hnyouv. Naaiv hnangv nor, cuotv liuz Tin-Hungh yienc meih hnyouv naaic, mueic jieqv nyei hnyouv naaic gengh aqc duqv zorc jiex. Cuotv liuz duqv siang-hnyouv, duqv siang-yungz jiex daaih. Yesu gorngv mbuox Ni^ko^nde^matv oc, Meih zuqc hnangv nor siang-yungz jiex daaih. Ninh gorngv mv haih nzuonx maa mingh siang-yungz. Mv baac siang-yungz jiex daaih mienh aah, zuqc bun Tin-Hungh yienc meih hnyouv. Sortv Tin-Hungh mv yienc hnyouv, corc meih gengh sienx Yesu mienh oc, benx Tin-Hungh yienc hnyouv nyei mienh. Se gorngv sortv Tin-Hungh njoux meih nyei mienh, meih zuqc ziangh meih maengc hnangv Tin-Hungh njoux nyei mienh, meih mv haih baamz jienv zuiz mingh oc. Weic zuqc baamz jienv zuiz mingh naaic, meih nyei Die naaic mienv nyei hungh. Yesu ninh gorngv jienv mengh nyei mbuox mbuo, yiem Yo^han Sou ninh gorngv jienv oc, baamz jienv zuiz mingh naaic, mv zeiz gorngv Tin-Hungh nyei naamh nyouz. Tin-Hungh naamh nyouz naaic mv baamz jienv zuiz mingh. Nor mueic jieqv naaic benx nyungc oc. Yiem hnyouv naaic mbuo buatc taux mienh mueic jieqv weic zuqc hnyouv, mbuo buatc benx hnyouv nyei baengc, hnyouv nyei zuiz. Yiem gorn oc, ninh mbuo hnyouv cuotv daaih weic mueic jieqv nyei mienh yiem hnyouv hanc, yiem hnyouv oix nyei, yiem hnyouv hnamv dongh ninh mbuo mv maaih nyei, ninh mbuo oix duqv nyei, ninh mbuo yiem hnyouv cuotv daaih. Hnangv nor cuotv liuz Tin-Hungh yienc ninh mbuo hnyouv. Mv maaih haaix nyungc, ninh mbuo duqv ndongc haaix camv baac, duqv ndongc haaix camv aengx jaa longc gauh camv deix. Mbuo buatc maaih deix mienh hnangv nor nyei yiem ninh mbuo maengc. Hnangv yie gorngv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv mbuo zuqc benx hnyouv jangv jiex nyei mienh. Lengc jeiv mbuo Iu-Mienh oc, Tin-Hungh dorh mbuo daaih zuangx jienv ndau-touv, longx jiex nyei ndau-touv, bun mbuo haih hlo haih zuangx nyei naaiv. Hnangv naaic mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, mbuo gauh fatv zoux hnyouv jangv jiex nyei mienh. Gorngv taux naaiv yie laengz zingh mbuo jiu-baang mienh oc. Hnangv yie gorngv mbuo zoux nyei orn duqv nyei hnyouv nyei. Yie gorngv mbuo nyei pangh oix zuqc zorc, oix zuqc longc nyaanh zorc, janx tengx jienv mbuo zorc. Gorngv baac hnangv, dongh wuov ndorm hnangv, mienh bun nzengc mi'aqv. Maaih deix gorngv ninh mbuo oix tengx nyei zungv mv maaih qangx tengx mi'aqv. Zorqv maaih deix mienh ninh mbuo mv hiuv duqv dingc oix tengx fai mv tengx, ninh mbuo zungv mv maaih qangx duqv tengx. Weic zuqc maaih jiu-baang mienh camv gorngv oix zoux nyei. Sortv mbuo doqc Ging-Sou mienh naaic zuqc hnangv nor oc. Zorqv mbuo doqc loz-ngaengc waac mienh, ninh gorngv yie mbuo oix gomv zaangc Tin-Hungh nyei dorngx. Mienh fongc horc camv gorx liuz, Mose gorngv mv duqv fongc horc, gaux mi'aqv, gaux mi'aqv. Mbuo buatc hnangv nor nyei weic zuqc ninh mbuo buangv hnyouv buangv eix gorx zoux. Mv zuqc gorngv, o, tov mienh tengx maah, tov mienh tengx, mv zuqc oc. Weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh mbuo daaih, ninh mbuo benx wuom-ginv liouc Tin-Hungh nyei fuqv. Ninh mbuo maaih nyei banh zeic ninh mbuo longc weic Tin-Hungh. Haih zoux deix longc banh zeic weic Tin-Hungh, mv haih zoux deix longc zinh nyaanh weic Tin-Hungh. Haaix gorngv nor, naaiv naaic hnangv nor nyei. Zorqv gengh mv haih zoux nyungc mbuo daux gaux weic tengx sungx qaqv oc. Ging-Sou gorngv jienv mengh nyei bun mbuo mangc taux naaiv hnangv nor. Mv daan hnangv mbuo, mbuo mangc taux oc, mienh mueic jieqv oc, mueic jieqv nyei mienh aah, mv daan hoic ganh, mv baac hoic yiem ninh mbuo sin-hlen nyei mienh caux jienv. Weic ninh mbuo mv buangv hnyouv oc, ninh mv hoqc duqv hiuv duqv gorngv gaux yiem ninh mbuo nyei maengc. Liuz wuov nzunc hnoi nor, ninh mbuo hnangv nor hoic ninh mbuo ganh nyei maengc, hoic ninh mbuo hmuangv doic, hoic ninh mbuo jaa. Mv baac maaih camv nyei weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, guangc jienv ninh mbuo auv, guangc jienv ninh mbuo nqox mingh ganh norm dorngx zoux gong. Maaih camv norm dorngx nyei oc, ninh mbuo hnangv nor zoux daaih liuz hoic taux ziex nyungc nyei. Yiem mbuo deic-bung nor gengh laengz zingh Tin-Hungh nyei oc, mbuo mingh zoux gong nzuonx daaih. Mv baac yiem naaiv Ging-Sou, zorqv mbuo doqc Ging-Sou mienh mbuo buatc Ging-Sou ninh gorngv jienv meih oc, se gorngv cuotv liuz meih caux meih auv juangc jienv zei daux gaux, heuc meih mv dungx leih meih auv. Maaih eix leiz gorngv naaic meih mv dungx leih meih auv mingh go nyei dorngx zoux haaix nyungc fai? Sorng meih mingh nor maaih sic oc. Mv baac weic mienh mueic jieqv mauv, liuz ninh mbuo guangc jienv hnangv nor mingh, liuz maaih ziex nyungc sic cuotv daaih, weic zuqc ninh mbuo doix-dekc Tin-Hungh dauh kang liuz wuov deix daaih kang doix-dekc nzengc. Mbuo buatc taux weic mueic jieqv hoic taux ninh mbuo maengc, hoic taux ga'hlen nyei mienh, hoic taux ninh mbuo jaa, hoic taux ninh mbuo hmuangv doic. Maaih mueic jieqv nyei mienh zungv guaix Tin-Hungh, nqemh Tin-Hungh mv ceix fuqv bun ninh mbuo hnangv ga'nyiec nyei mienh, hnangv ga'hlen nyei mienh, hnangv ninh mbuo jiu-baang mienh. Maaih mienh corc hnangv nor oc. Mueic jieqv mienh aah, buatc sienx Tin-Hungh mienh duqv longx nor, ninh mbuo corc mueic jieqv. Ziouv oc, ceix ga'naaiv yie gan longx meih nyei, yaac buatc ninh mbuo mv gan longx, yaac buatc ninh mbuo duqv longx. Mbuo gorngv maaih mienh nyei, maaih lorqc. Maaih deix mienh nor camv nyei, ninh mbuo hnangv nor mv baac ninh mbuo mv laengz. Mv baac yiem Ging-Sou maaih laanh mienh nor ninh laengz nyei. Ninh hnangv nor. Mv dauh mienh ninh fiev daaih benx nzung yiem Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc mingh da'faam yiemc. Mueic jieqv nyei mienh oc, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, zuov taux ninh goiv hnyouv guangc zuiz mingh zaangc Tin-Hungh, nzuonx daaih sienx longx Tin-Hungh, ninh se zieqv duqv mv mueic jieqv oc. Ninh hnangv nor gorngv, Singx Nzung Sou 73 zaang da'yietv yiemc mingh taux da'faam yiemc gorngv, Tin-Hungh za'gengh longx haic bun I^saa^laa^en Mienh, zoux longx bun hnyouv cing-nzengc nyei mienh. Mv baac yie ganh aeqv, yie nyei zaux aav lamh ndiqv zuqc ndorpc. Yie nyei zaux caaiv ka'deix pienx, weic zuqc yie buatc orqv mienh duqv longx wuov zanc, yie ziouc mueic jieqv zoux maux nyei mienh. Ninh gorngv oc, yie buatc mienh oc duqv nyei, zoux waaic nyei sic duqv nyei oc, yie gengh mueic jieqv haic, yie zuqc za'dienv ndorpc mi'aqv. Yie haiz maaih ziex laanh mienh sienx Yesu mienh, ninh mbuo hnangv nor mueic jieqv. Ninh mbuo zuqc za'dienv ndorpc mi'aqv. Naaiv mbuo zorqv mbuo doqc jienv mingh yiem Singx Nzung Sou 73 zaang nor, mbuo doqc jienv mingh doqc nor, yie zunv zunv gorngv oc, ninh buatc mienh zoux ziex nyungc ninh duqv longx, ninh mueic jieqv, mueic jieqv, mueic jieqv gorngv za'dienv ndorpc, za'dienv pien mi'aqv. Leih Tin-Hungh go haic. Zuov taux ninh zieqv duqv gorngv ninh zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx longx Tin-Hungh, mingh zaangc Tin-Hungh nyei biauv. Ninh bieqc zaangc Tin-Hungh biauv, maaih leiz gorngv ninh nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh liuz, Ninh se daaih gorngv, O Ziouv aac, yie buangv hnyouv buangv eix meih maaih nyei. Ninh zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc Tin-Hungh nyei fuqv bun taux ninh maengc, zieqv duqv Yesu se dongh haaix dauh yiem ninh maengc. Mv zeiz nor orqc, mv haih maaih hnoi buangv hnyouv buangv eix. Mueic jieqv jaax-zinh naaic se mv zeiz hungh hec. Mueic jieqv jaax-zinh caux nyungc zeiv naaic buangv nzengc Ging-Sou da'nyeic nyungc. Mueic jieqv nyei koux se hnangv diux kuangx mbiauz nor orqc, tinx ndutv nor, mbiauz daic aqv. Mueic jieqv naaic gengh yietc mouh setv hnangv nor aqv. Diuh nyungc zuiz nor, mbuo buatc taux mv nangc hnangv naaic, mv baac mueic jieqv nyei zuiz hnangv nor, mueic jieqv zuiz naaic yiem hnyouv nyei aqv. Hnangv mbiauz nyanc diux taux hnyouv nyei orqc, mbuo yiem jiex nanv jienv diuh gan haiz dongz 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 lauh deix mbuo se daaih fengx nor orqc. Nor mv zeiz yiem nzuih hnangv. Mv zeiz yiem nzuih hnangv, yiem hnyouv kuangx jienv nor, mv haih ndutv daic aqv, tinx mv ndutv aqv. Mueic jieqv nyei hnyouv naaic, mv duqv yienc, mv duqv zorc, mv duqv tiuv nor, za'gengh zuqc mietc hnangv mbiauz nor, diux kuangx jienv ga'sie, guangc jienv jaangh nor, mv gunv mbuo tinx ndongc haaix baac maaih deix tiux taux ndoqv daic, maaih deix tiux ga'nyiec mienh zorqv daaih daic mi'aqv. Weic naaiv mbuo buatc orqc, maaih ziex nyungc waac, ziex nyungc waaic sic gorngv taux gorngv mueic jieqv orqc. Yaagorpc ninh hnangv naaiv gorngv, haaix norm dorngx maaih mienh mueic jieqv, dauh dauh gorngv douh ganh duqv longx, wuov norm dorngx maaih ceux lunc, maaih nyungc-nyungc waaic sic cuotv. Naaiv gorngv haaix norm dorngx orqc, mbuo gorngv taux mbuo ganh maengc maah, haaix buonc mienh, haaix laanh mienh, haaix buonc mienh, haaix norm jiu-baang maaih mueic jieqv nyei jauv nor, mbuo buatc taux ndongc haaix baac ninh mbuo ceux lunc, maaih waaic nyei sic. Mv daan hnangv, mbuo buatc taux maaih ziex nyungc sic cuotv daaih. Weic haaix nor? Nyungc zeiv orqc, yietc biauv mienh orqc, nqox buangv hnyouv Tin-Hungh, buangv hnyouv Tin-Hungh ceix fuqv bun nyei, auv mv buangv hnyouv, mueic jieqv, zunc nqox mingh zoux ziex nyungc, zoux nzunc gong, zoux nzunc gong, zoux nzunc gong, auv fih hnangv fai nqox fih hnangv naaiv, mv gunv mbuo longc auv longc nqox fih hnangv lorqc, i bung naaic haih hnangv nor zoux nyei. Se gorngv mbuo mv hoqc duqv buangv hnyouv buangv eix nor, mv heuc mbuo nyei auv, mv heuc mbuo nqox mingh lorz Tin-Hungh, heuc mbuo auv mbuo nqox mingh lorz gong zoux, leih go Tin-Hungh, weic mueic jieqv. Zien nyei orqc, mbuo zuqc zoux gong. Mv baac maaih deix zoux gau jiex ndaangc gau benx mauv, benx mueic jieqv nyei jauv. Naaiv benx zuqc benx doix-dangc nyei maengc nyei. Naaiv mbuo sienx Yesu mienh aah, mueic jieqv nyei nyungc zeiv naaic buangv nzengc naaiv Ging-Sou. Mueic jieqv hanc naaic benx Ging-Sou ninh gorngv naaiv bun mbungv latv naaic, yie gengh mv hiuv duqv nyei aqv. Yie mv daaih gox jienv mingh orqc, nyei mbungv gaengh latv. Mv baac nyei mbungv mun orqc, ih zanc aah, yie lorz zoux haaix nyungc baac mbungv mun aqv, zueiz lauh deix yaac mbungv mun. Mingh pou-tong nyei sic hnangv mbungv mun aqv ih zanc aah. Bueix horpc jiez sin daaih aqv mbungv mun mi'aqv. Jaan mun mbungv mun. Mv baac yie hnamv zaaic hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnyouv kuh yiem, sin, hnyouv baengh orn sin kuh yiem. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv mueic jieqv. Mbuo nyei hnyouv naaic mbuo mv mauv, mbuo mv guaix, mbuo mv korv-fiqv, mbuo hnyouv buangv hnyouv buangv eix mbuo maaih nyei orqc. Gengh haiz kuh yiem gorx, haiz sin kuh yiem gorx. Mv baac mbuo jiez gorn mbuo mueic jieqv mbuo hanc nor, mbuo gorngv, Aav, buatc deix mienh hnangv nor, buatc mv nyungc hnangv nor, buatc mv nyungc hnangv nor. Mbuo jiez gorn mueic jieqv hnangv nor nor, o, meih butv mbungv latv nyei baengc, mv haih zorc mv longx aqv. Mueic jieqv hanc mbungv latv, mbungv latv hnangv yie gorngv nor, diev kouv gorx mv maaih haaix nyungc haih zorc duqv longx. Yie duqv yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv maaih nyungc mbungv fim nyei baengc nor. Mbungv fim nyei baengc ziangh ga'naaiv daaih nor, o, meih zuqc baeng mbungv fim daaih zorc nor, mv zeiz hungh hec mun. Ninh mbuo gorngv baeng mbungv fim nyei ga'naaiv naaic, yie mv zoux jiex mv baac haiz mienh hnangv nor gorngv orqc. Mueic jieqv nyei nyungc zeiv naaic gengh buangv nzengc Ging-Sou lorqc. Mbuo buatc orqc, Yosepv nyei maengc. Yie gorngv dongh mbuo buatc taux mueic jieqv nyei nyungc zeiv bun mbuo mangc taux. Yosepv naaic ninh gauh ziangh duqv horngh, gauh ziangh duqv horngh nyei mienh, gauh ziangh horngh nyei mienh orqc. Ninh die maaih dorn ndongc naaiv camv nyei dorn orqc. Mv baac mv dauh dorn gauh ziangh horngh jiex. Ninh die a'hneiv haic ninh dorn orqc, zoux deix lui yaauc nyei bun ninh dorn, lui maaih ziex nyungc setv nyei lui-ndaauv orqc, mbuo mienh waac gorngv lui-ndaauv bun ninh. Bun jienv ninh orqc liuz, ninh buatc ninh gorx mbuo zoux mv benx. Ninh yaac mbuox ninh die gorngv, Nyei gorx mbuo naaic gorngv ninh mbuo mingh bungx saeng-kuv, mv baac ninh mv zeiz gengh hnangv nor. Ninh gorx mbuo nqemh ninh gox ninh. Ninh gorx mbuo hnangv nor, ninh mbuo mueic jieqv orqc, weic zuqc hnyouv orqc, mv daan hnangv deix naaic mueic jieqv mv gaux hnangv baac ninh gorngv ninh mbeix buatc. Ninh gorngv ninh buatc, O, maaih hnoi mbuo zuqc gueic jienv nyei nza'hmien. O, wuov nzunc nor gengh fatv lorqc, nzunc nor daaih gengh lorz qangx daix ninh mbuo. Gorngv mbeix buatc daaih yie mbuo zuqc gueic jienv meih nza'hmien naaic, gengh mv siau orqc. Ninh mbuo gengh mueic jieqv gorx, ninh mbuo lorz qangx daix orqc, mbuo buatc taux ninh mbuo zoux nyei sic hnangv nor, mbuo buatc orqc, mueic jieqv gorx Yosepv, corc mbuo doqc Tin Deic Douh Sou 37 zaang, mbuo buatc mengh nyei orqc. Liuz gorngv ninh mbuo lorz qangx daix ninh nor, mv baac za'gengh mv daix ninh, dorh ninh mingh maaic mingh. Maaic liuz mbuo buatc orqc, Yosepv gengh nqa'haav orqc, ninh duqv zoux jien yiem I^yipv Deic-Bung. Liuz mbuo buatc taux liuz ninh gorx mbuo gengh zuqc mingh, ninh mbuo deic-bung haanz daaih gengh zuqc mingh maaiz ga'naaiv, liuz gengh zuqc gueic ninh nza'hmien. Mbuo buatc taux yie gorngv nyei eix leiz nor, mueic jieqv zoux bun gorx-youz ganh zungv haih maaic doic. Mv daan gorngv mueic jieqv hnangv nor, nzuonx mingh ga'baeqc bun ninh die gorngv, Ov, saeng-kuv ngaatc meih nyei dorn meih loh, mangc gaax mv deix lui ndaauv dongh meih zoux daaih meih hnamv haic meih dorn, haaix deix lui mv bun oc, bun dongh ninh die hnamv jiex diuh lui oc, bun nzuonx bun ninh die mangc gaax, mv deix lui naaiv dongh meih hnamv gorx nyei dorn aengx cuoqv ninh die oc. Ninh die gorngv, Meih mbuo zoux daaih bun yie daic aqv. Gorngv mv deix lui naaiv mangc gaax meih hnamv haic dauh dorn maah, saeng-kuv nyanc meih loh. Zorqv saeng-kuv nziaamv daaih mingh guoqv jienv ninh lui bun ninh die oc. Mbuo mangc taux naaiv. Yie gorngv nyei, mueic jieqv zoux bun mienh hnangv nor zoux. A'jang mueic jieqv zoux gorx daix youz, mueic jieqv zoux guanh gorx zorqv youz daaih hnangv nor zoux. Mbuo buatc Saulo ninh mueic jieqv Ndaawitv Hungh oc. Mbuo buatc ninh mv gaengh zoux hungh ziangh hoc lorqc, mv baac Saulo zoux hungh ziangh hoc mbuo buatc nyei oc. Liuz Ndaawitv Hungh mbuo buatc mborqv jaax ziangh hoc, ninh mbuo Saulo Hungh maiv doic gorx bingx jienv lorqc, mv baac Ndaawitv Hungh mborqv daic domh hieh mienh liuz, tengx jienv ninh zoux baeng oc, goux deic-bung, mborqv jaax mingh hnangv nor dorngx, mborqv hingh nzengc, Tin-Hungh bun ninh hnangv nor mborqv oc. Mbuo mangc gaax, Ndaawitv Hungh mingh mborqv ziex norm ziex norm dorngx hingh nzengc. Liuz yiem Saa^mu^en Sou 18 zaang, da'yietv Saa^mu^en Sou 18 zaang mbuo buatc Ndaawitv Hungh daix liuz Fi^li^saa^die Mienh caux jienv zuangx mienh nzuonx oc, ninh mbuo mborqv liuz jaax hingh nzuonx oc, baeng caux jienv ninh nzuonx, Ndaawitv Hungh caux jienv nzuonx. Yiem wuov deic-bung oc, maaih sieqv dorn camv nyei mienh, camv gorx baeqc fingx daaih camv nyei baaux nzung zipv ninh mbuo, zipv Saulo Hungh, zipv Ndaawitv Hungh, mv baac ninh mbuo baaux nzung dorngc nyei oc. Ninh mbuo hnangv nor baaux, mv zeiz mv dorngc lorqc, ninh mbuo baaux zuqc nyei, mv baac zoux bun mienh mueic jieqv. Ninh mbuo baaux nzung ninh gorngv, Saulo Hungh daix benx cin cin, Ndaawitv Hungh daix benx waanc waanc. Ninh mbuo hnangv nor baaux nzung ceng Ndaawitv oc. Zeiz aqv, Ndaawitv zoux ninh nyei baeng bieiv hnangv, Saulo zoux hungh oc. Mv baac haiz mienh hnangv nor ceng, ninh mueic jieqv gorx oc, lorz qangx daix Ndaawitv Hungh. Haiz mienh hnangv nor ceng Ndaawitv oc, zoux ninh nyei baeng, Saulo Hungh daaih lorz qangx zoux gorngv ninh daix gorngv ninh zoux mingh zoux daaih zoux gorngv ninh zungv butv ndin mi'aqv oc. Ninh zungv butv ndin mi'aqv, weic mueic jieqv oc. Butv ndin mueic jieqv mv muangx Tin-Hungh waac, lorz janx-daic daaih caux gorngv waac. Setv mueiz oc, oix zuqc mbaapv ganh nyei nzuqc daic. Saulo Hungh aah, mueic jieqv oc, jiez gorn hnangv nor. Corc mbuo doqc muonc oc, lorz qangx zanc-zanc zunc jienv Ndaawitv mingh ziex norm dorngx daix ninh oc, weic zuqc ninh mueic jieqv. Ndaawitv ninh zieqv duqv oc, naaic meih zoux hungh, Tin-Hungh ginv meih daaih zoux hungh, yie mv haih hoic meih, yie mv haih daix meih. Ziex nzunc ninh maaih qangx mv baac ninh mv daix oc, weic zuqc Tin-Hungh ginv meih daaih zoux hungh, yie mv haih hoic meih maengc. Mueic jieqv nyei fangx naaic, mbuo buatc nqaengc jiex oc, yiem Da'yietv Hungh Douh Sou da'faam zaang. Mv maaih haaix nyungc buatc nqaengc jiex yiem naaiv da'yietv ndongc, Da'yietv Hungh Douh Sou da'faam zaang. Yie nzutv zunv gorngv hnangv weic zuqc ndaauv haic. Nzutv zunv gorngv, maaih i dauh maaic buonv-sin nyei m'sieqv dorn. Ninh mbuo daaih lorz Solomon. Jangx jienv oc, Solomon daux gaux tov Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh, Tin-Hungh bun ninh maaih cong-mengh jiex dauh mienh oc. Liuz maaih i dauh mienh maaic sin nyei mienh, ninh mbuo daaih lorz Solomon tengx ninh mbuo paaiv sic. Mv deix i dauh m'sieqv dorn oc, ninh mbuo juangc norm biauv yiem nyei mienh, maaic sin mienh mv baac juangc norm biauv yiem mienh. Ninh mbuo yietc laanh oc, yietc laanh maaih yietc dauh gu'nguaaz. Ninh mbuo daaih dongh norm qangx oc, fatv nyei, nqaeqv jienv hnangv maaih dauh gu'nguaaz. Lungh muonz zanc maaih gu'nguaaz faix oc, lungh muonz zanc maaih dauh nor ninh ngatv zuqc ninh gu'nguaaz daic mi'aqv. Mv baac liuz naaic ninh dorh ninh gu'nguaaz mingh tiuv caux wuov dauh tiuv oc. Weic zuqc ninh mueic jieqv ninh gu'nguaaz daic mi'aqv, ninh tiuv caux wuov dauh mienh tiuv hnangv nor. Tiuv liuz gu'nguaaz oc, liuz wuov nzunc hnoi lungh njang jiex daaih oc, lungh njang jiex daaih, dongh gu'nguaaz mv daic dauh zieqv duqv daic dauh mv zeiz ninh gu'nguaaz. Lungh njang ninh zieqv duqv gorngv naaic mv zeiz ninh dorn niaa. Liuz ninh mbuo oix Solomon oc, tengx ninh mbuo paaiv gorngv haaix dauh se haaix dauh gu'nguaaz. Maaih dauh daic mi'aqv, maaih dauh nangh nyei. Liuz ninh mbuo i dauh nzaeng dongh nangh wuov dauh. Solomon gorngv oc, hnangv nor mbuox ninh gorngv, Ei, zorqv nzung nzuqc ndaauv daaih bun yie. Yie paaix maengx dauh gu'nguaaz daaih bun mbuo i dauh duqv mi'aqv, yietc dauh ndongc maengx duqv mi'aqv. Hnangv nor gorngv mbuox ninh mbuo, paaix daaih yietc dauh ndongc yietc maengx gu'nguaaz liuz hnangv nor sung mi'aqv. Ninh hnangv nor gorngv oc. Mv baac nangh wuov dauh gu'nguaaz nyei maa oc, ninh yaac hiuv duqv gorngv haaix dauh zoux nangh gu'nguaaz maa. Nangh nyei gu'nguaaz wuov dauh nyei maa, weic ninh hnamv haic gu'nguaaz oc, ninh hnyouv mun taux ninh, ninh buatc hnangv nor gorngv zuqc paaix ninh gu'nguaaz daic. Ninh gorngv, O, Ziouv, Ziouv. Ninh gorngv mbuox Solomon, Ziouv, Ziouv, tov zorqv gu'nguaaz nangh wuov bun dauh sieqv aqv. Dauh sieqv dorn, ninh hiuv duqv gorngv dauh sieqv dorn ninh gu'nguaaz daic mi'aqv, ninh caangv ninh gu'nguaaz oc. Mv baac Solomon hiuv oc. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, zorqv nyei gu'nguaaz bun ninh aqv. Wuov dauh gorngv, Paaix, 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 paaix bun nqoi duqv mi'aqv. Ninh zieqv duqv haaix dauh mueic jieqv oc. Mueic jieqv dauh ninh nyei gu'nguaaz daic mingh. Mv baac ninh mingh dorh mingh tiuv wuov dauh nangh nyei gu'nguaaz daaih. Ih zanc ninh oix paaix dauh gu'nguaaz nangh nyei, paaix daic mingh. Ninh zien ninh mv oix longc dauh gu'nguaaz lorqc, ninh oix paaix daic fih hnangv nyei. Liuz i dauh zungv daic bieqc duqv mi'aqv. Mbuo i dauh maaic sin mienh, i dauh juangc norm biauv, i dauh maaih gu'nguaaz, i dauh gu'nguaaz daic nor ninh longx aqv, mueic jieqv dauh hnangv nor. Mv baac Solomon maaih cong-mengh. Solomon zieqv duqv gorngv oc, dongh wuov gorngv bun nyei gu'nguaaz wuov dauh aqv, mv duqv paaix dauh. M'dauh naaic ziouc zien maa, weic zuqc zien maa naaic hnamv ninh gu'nguaaz, mv oix bun ninh gu'nguaaz daic. Heuc paaix dauh naaic mv zeiz zien maa, ninh gu'nguaaz daic mi'aqv. Ninh hnangv nor zoux. Naaiv mbuo buatc taux gu'nguaaz daic liuz, dorh mingh tiuv wuov dauh m'sieqv dorn, ninh hnangv naaiv gorngv, mbuo muangx ninh waac oc, ninh gorngv, gunv paaix, gunv paaix. Paaix aqv, paaix, paaix daaih bun nqoi. Mueic jieqv naaic, mueic jieqv nyei waac dongh naaic oc. Biux mengh taux hnyouv mueic jieqv nyei mienh. Mueic jieqv mienh maaih oc, ninh nyei gu'nguaaz daic mi'aqv. Ninh mv a'hneiv dorh ninh caux ninh juangc biauv mienh maaih daaih, ninh mueic jieqv dauh gu'nguaaz. Ninh nyei gu'nguaaz daic, ninh mueic jieqv mienh gu'nguaaz, oix mienh gu'nguaaz caux jienv daic. Naaiv fangx naaic hnangv nor oc. Mv baac Solomon maaih cong-mengh haih paaiv duqv horpc. Mv baac mbuo mangc taux gorngv mueic jieqv nyei mienh nyei maengc naaic hnangv haaix nor. Singx Nzung Sou 37 zaang da'yietv ninh gorngv, maiv dungx weic zoux orqv nyei mienh guaax hnyouv, yaac maiv dungx mueic jieqv zoux dorngc nyei mienh, weic zuqc ninh mbuo hnangv miev nor siepv-siepv nyei nyaux mingh, yaac hnangv miev maeng nor nqaai nzengc. Maiv dungx mueic jieqv dongh siepv-siepv haih duqv nyei haaix nyungc. Siepv-siepv duqv nyei, siepv-siepv aengx jiex mi'aqv. Yiem naaiv baamh gen naaiv haaix nyungc baac mbuo duqv nyei naaic oc, siepv-siepv duqv nyei, siepv-siepv jiex mi'aqv. Mv dungx mueic jieqv taux naaic. Mbuo nyei maengc gauh jaaix jiex naaic oc. Ging-Sou ninh gorngv oc, naaiv bun mbuo mangc taux laaix mueic jieqv oc, Ndaawitv Hungh oc, caangv mienh nyei auv, daix mienh nyei nqox. Ndaawitv Hungh zuqc Saulo hnangv nor mueic jieqv ninh. Ninh ganh oc, zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, Tin-Hungh goux jienv ninh, 16 gan longx Tin-Hungh nyei ziangh hoc oc, Tin-Hungh goux jienv ninh, mv bun Saulo Hungh hoic ninh. Ninh zoux jienv hungh nyei ziangh hoc, mouz laanh mienh zoux hungh mienh mingh mborqv jaax ziangh hoc, ninh lueic mv mingh. Ninh faaux gu'nguaaic biauv-ngorh mingh hiuv duqv mienh nzaaux sin nyei ziangh hoc mingh mangc mienh nyei auv. Ninh hnangv nor zoux oc, ninh zorqv mienh auv, ninh mueic jieqv mienh nyei auv, daix mienh nyei nqox, zorqv mienh auv daaih longc, duqv dauh dauh gu'nguaaz zuqc daic. Mbuo buatc taux Ndaawitv Hungh laaix ninh hnangv nor zoux. Mbuo buatc taux nzuqc ndaauv yietc liuz mv leih ninh mbuo nyei hmuangv doic. Ninh dorn ganh oc, caa ninh sieqv, ninh dorn ganh oix daix ninh. Mbuo buatc taux zuiz liouc jienv mingh. Zorqv mbuo doqc Ging-Sou nor, da'nyeic Saa^mu^en Sou 11 zaang. Laaix mueic jieqv oc, laaix mueic jieqv oix longc nyaanh, oix longc ga'naaiv, zoux bun E^li^saa nyei bou, Nqe^he^si, duqv gomh huv baengc. Zorqv mbuo doqc da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang nor mengh gorqv, maaih dauh domh jien yiem ganh norm guoqv daaih, ninh maaih gomh huv baengc. Ninh zorqv duqv dauh bou daaih, ninh gorngv, Ov, mv dauh bou, gorngv meih maaih nyungc baengc yiem yie mbuo deic-bung nor, maaih mienh haih tov Tin-Hungh tengx meih lorqc. Liuz wuov nzunc hnoi ninh mingh taux wuov oc, liuz ninh hnangv nor, ninh gorngv tov tengx, tov tengx oc, bun zorc nyei baengc. Mv dauh douc waac mienh gorngv, Mingh maengh ndoqv oc, ziemx ninh cuotv daaih nor meih nongx aqv. Ninh qiex jiez gorngv, ninh gorngv, Yie mbuo deic-bung gauh nzueic mbuo deic-bung, yie mbuo gauh deic-bung gauh longx, yie mbuo ndoqv gauh longx mbuo ndoqv. Nzaaux nyei wuom zungv gauh nzengc mbuo deic-bung, gorngv heuc mingh ziemx mbuo ndoqv oc. Mv baac ninh bou gorngv mbuox ninh, Meih daaih duqv ndongc naaiv go, meih gorngv naaic ninh haih tengx meih seix aqv. Ninh gengh mingh hnangv cuotv daaih oc. Liuz ninh cuotv daaih mingh, mingh ziemx, cuotv daaih nzaaux liuz cuotv daaih gengh gomh huv baengc ndutv mi'aqv. Ninh a'hneiv gorngv dorh jienv zinh nyaanh, dorh jienv ga'naaiv lui-houx mingh fongc horc bun douc waac mienh. Douc waac mienh ninh hnangv nor gorngv oc, ninh gorngv, Ov, ninh hnangv nor gorngv, ninh, E^li^saa gorngv, Yie mbuo, yie fungc longc nyungc meih nyei ga'naaiv. Yie longc meih ga'naaiv naaiv daaih mingh nzuonx mingh oc. Meih gorngv nor daaih naaiv, meih daaih meih fongc horc daaih meih se duqv meih nongx hnangv nor oc. Ninh mv longc nyungc. Ninh nzuonx mi'aqv. Liuz dauh lov sienx Tin-Hungh oc. Jiez gorn ninh gorngv, Mv baac yie caux nyei bou hnangv nor, ninh gorngv camv nor, ninh sienx Tin-Hungh liuz ninh mingh taux ninh deic-bung hnangv nor. Mv baac ninh yangh jienv jauv nzuonx nyei ziouc oc, E^li^saa nyei bou oc, ninh nyei bou hnangv nor, nqa'haav sic gorngv, Nyei ziouv naaic ndongc naaic hngongx oc, bun nyaanh, bun jiem, bun lui-houx mv longc. Yie ganh bingx jienv mingh taux gorngv nduov ninh gorngv, mbuox ninh gorngv, Ei, nyei ziouv tiuv hnyouv mi'aqv. Yie, ninh oix longc mbu'ziex mbu'ziex nyaanh, mbu'ziex ziex deix lui-houx. Hnangv nor gorngv liuz duqv mi'aqv oc. Ninh hnangv nor gorngv liuz oc, yie zunv zunv gorngv hnangv. Ninh hnangv nor gorngv liuz nzuonx daaih oc, E^li^saa gorngv, Meih zoux haaix nyungc? Ninh nyei baengc meih duqv mi'aqv. Za'gengh benx gomh huv baengc mi'aqv oc. Mbuo buatc nyei naaiv naaic hnangv nor, yaac zorqv mbuo doqc oix doqc muonc nor, mangc da'nyeic Hungh Douh Sou da'hmz zaang mbuo buatc muonc nyei. Mv dauh mienh zoux hoic zuqc ninh ganh oc. Mv baac maaih dauh mienh zoux hoic ziangh biauv mienh. Mv dauh mienh mbuo heuc Aa^gan. Aa^gan weic ninh mueic jieqv oc, mueic jieqv ninh zoux nyei zuiz, mv daan hoic I^saa^laa^en Mienh daic oc. Ninh mbuo mingh mborqv jaax gorngv, Meih bieqc Ye^li^ko Zingh hnangv nyungc baac mv duqv zorqv daaih meih ganh longc oc, zorqv daaih ndui zunv nzengc hnangv nor. Mv baac ninh buatc taux nyaanh, buatc taux lui-houx yaauc, buatc taux ziex nyungc ninh zorqv daaih oc. Liuz zorqv daaih bingx jienv, ninh mbuo mingh mborqv jaax yiem Ai wuov mborqv jaax liuz, I^saa^laa^en Mienh daic da'yietv jiex nzunc Tin-Hungh gorngv, ninh gorngv, Zoux hnyouv ziouc yie mbuo zoux hnyouv daic. Tin-Hungh gorngv, Nzuonx mingh zaah mbuo nyei fingx mienh, weic zuqc yiem mbuo fingx mienh maaih mienh baamz zuiz. Ninh mbuo zaah cuotv daaih ninh oc, ninh mueic jieqv ninh mauv, ninh hnangv nor zoux zuiz oc. Liuz hnangv zoux, zorqv meih doqc Yo^su^waa Sou 7 zaang oc, weic Aa^gan mueic jieqv mv deix ga'naaiv oc, aengx zorqv daaih biopv jienv ninh nyei liuh oc, ninh ndopv-liuh gu'nyuoz oc, ndau-ndiev gu'nyuoz, zoux bun I^saa^laa^en Mienh zuqc Ai Ai Fingx daix ninh mbuo liuz, mv daan hnangv, ninh mbuo zorqv ninh mbuo yietc biauv mienh zong daic buov qui nzengc. Ih zanc gorngv yiem naaiv Ging-Sou nor mbuo mangc buov qui, nzunc nzunc buov qui naaic ninh dingc zuiz oc. Aa^gan naaiv ziangh biauv mienh ninh mbuo buov nzengc, zong daic liuz ninh mbuo cingx buov liuz oc, mv bun biopv aqv. Ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, mbuo buatc naaiv gengh mv maaih haaix nyungc oc, dingc zuiz naaic hnangv nor oc. Ninh mbuo fingx naaic mv duqv biopv naaic hnangv nor oc. Naaiv yietc nyungc fangx la'bun mbuo mangc taux zoux mueic jieqv hoic taux ninh mbuo maengc. Setv mueiz da'faam nyungc oc, yie gauh oix gorngv taux naaiv, jaiv mueic jieqv nyei hnyouv. Mbuo hnangv nor jaiv mueic jieqv nyei hnyouv yiem mbuo nyei maengc. Mbuo hnangv nor jaiv mv bun koux kuangx zuqc mbuo. Da'yietv mbuo simv jienv koux, mv baac gorngv zuqc koux kuangx zuqc mbuo, mbuo hnangv nor jaiv oc. Cong-Mengh Waac 27 zaang 4 yiemc gorngv, mienh nouz se ciouv, mienh qiex jiez baaic waaic, mv baac mienh mueic jieqv haaix dauh haih ngaengc duqv jienv? Mueic jieqv mienh haaix dauh haih ngaengc duqv jienv? Mueic jieqv nyei hnyouv naaic se zuiz oc, hnangv 10 diuh lingc nor. 10 diuh lingc gorngv naaiv hnyouv nyei zuiz gengh aqc jiex oc, aqc jiex bun mbuo zorc, aqc jiex bun mbuo jaiv. La'guaih longc Ziouv nyei mbuox nor, maaih haaix ninh mbuo gorngv cuotv daaih mv horpc nor, mbuo gorngv mv duqv hnangv nor gorngv diuh nzunc. Mv baac yiem hnyouv hanc zoux naaic mbuo mangc mv buatc, zungv mbuo buatc taux ninh mbuo hanc zoux nyei oc, zungv buatc kouv zaih jiex ndaangc mi'aqv. Yesu gorngv oix zuqc siang-yungz jiex daaih, oix zuqc maaih siang-hnyouv, se haih zorc mueic jieqv nyei hnyouv, mueic jieqv nyei baengc. Zorqv mbuo mv sienx Yesu oc, mbuo zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih sienx kaux Tin-Hungh, bun Singx Lingh gunv jienv mbuo, bun Tin-Hungh waac dorh jienv mbuo. Bide gorngv siang-yungz jiex daaih mienh zanc-zanc doqc Ging-Sou, hiuv Ging-Sou, ei Ging-Sou cingx haih hingh jiex hanc nyei jauv. 1 Bide Sou 2 zaang 1 yiemc taux 2 gorngv, weic naaiv oix zuqc guangc yietc zungv waaic sic. Maiv dungx gorngv-baeqc nduov mienh, maiv dungx zoux beih zaqc hnyouv njuotv, maiv dungx mueic jieqv. Mbuo buatc oc, saauv ziex nyungc zuiz nyei. Maiv dungx mueic jieqv, maiv dungx gorngv doqc mienh. Meih mbuo oix zuqc hnangv coqv hoqc cuotv seix nyei gu'nguaaz oix hopv nyorx nor, zanc-zanc hopv yungz lingh wuonh nyei cing-nzengc nyorx, meih mbuo ziouc haih hlo duqv njoux. Ninh gorngv mbuo hnangv naaiv haih ndutv mueic jieqv oc, hnangv naaiv haih ndutv ceng-hlo, oix zuqc guangc nzengc deix waaic sic, gorngv-baeqc nyei jauv, zoux beih zaqc hnyouv njuotv nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv, gorngv doqc mienh nyei jauv, mv deix zungv naaiv oc. Mbuo haih ndutv weic zuqc mbuo siang-yungz jiex daaih. Siang-yungz jiex daaih mienh bun Tin-Hungh nyei waac yungz mbuo hnangv gu'nguaaz hopv nyorx nor, yungz mbuo nyei lingh wuonh. Hnangv gu'nguaaz hopv nyorx yungz sin oc, mbuo zuqc nyanc Tin-Hungh nyei waac, zuqc hopv Tin-Hungh waac yungz mbuo lingh wuonh. Naaiv hnangv nor, zorqv mbuo doqc Ging-Sou nyei waac, Ging-Sou ninh gorngv heuc mbuo oix zuqc buangv hnyouv buangv eix. Hnangv nor mbuo hoqc buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh. Mbuo jaa buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, mbuo jaa buangv hnyouv buangv eix yiem mbuo maaih nyei. Zorqv mbuo mv buangv hnyouv yiem Tin-Hungh nor, mv maaih baamh gen nyei ga'naaiv haih bun mbuo zuiz-mienh haih buangv hnyouv. Kungx buangv hnyouv yiem Tin-Hungh oc, bun mbuo haih buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Baulo ninh gorngv maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv. Maaih Tin-Hungh nyei zien hnamv cingx daaih haih mv mueic jieqv nyei hnyouv. Mbuo oix guangc nqoi mueic jieqv jauv, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh zien hnamv. Baulo ninh gorngv, se gorngv hnamv mienh, ziouc zoux duqv hnyouv ndaauv yaac zoux longx bun mienh. Se gorngv hnamv mienh, mbuo mienh waac hnangv nor gorngv, mv baac Janx nyei waac gorngv se gorngv hnamv. Se gorngv maaih hnamv nor, zoux hnyouv ndaauv, zoux hnyouv longx. Se gorngv maaih hnamv oc, fai gorngv maaih Tin-Hungh nyei hnamv nor, hnamv mienh ziouc mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux. Mbuo oix mv mueic jieqv, mv ceng-hlo, mv zoux maux, dongh deix koux mv zuqc mienv kuangx mbuo nyei koux oc, mbuo zuqc maaih Tin-Hungh nyei hnamv. Tin-Hungh nyei hnamv oc, mbuo buatc taux benx siev maengc nyei hnamv. Mbuo buatc dongh nyungc naaiv, mbuo buatc taux ninh mengh nyei gorngv, zien hnamv caux mueic jieqv naaic mv haih dongh dangh cuotv daaih. Yietc laanh mienh oc, zorqv mbuo mv gengh hnamv gorx mbuo nyei gorx-youz, hnamv gorx mbuo nyei auv, hnamv gorx mbuo hmuangv doic, hnamv gorx mbuo jiu-baang doic, mbuo mv gengh hnamv gorx ninh mbuo liuz haih mueic jieqv ninh mbuo. Mbuo mueic jieqv ninh mbuo naaic, mbuo mv haih hnamv ninh mbuo oc. Naaiv naaiv eix leiz hnangv nor nyei, mbuo mv haih dongh dangh mueic jieqv mienh fai hnamv mienh, mv haih dongh dangh hnangv nor zoux. Weic zuqc naaic ninh mbuo mv haih dongh dangh yiem wuov norm dorngx aqv. Mueic jieqv caux hnamv naaic mv haih oc. Maaih hnamv nyei mienh oix mienh duqv longx. Naaiv hnangv nor, maaih hnamv nyei mienh oix mienh duqv longx, mv zeiz mueic jieqv mienh. Mienh duqv longx, mbuo caux jienv ninh mbuo a'hneiv. Maaih hnamv nyei mienh hnangv nor, mv haih mueic jieqv mienh duqv longx nyei. Weic zuqc se gorngv mienh duqv longx nyei mbuo mueic jieqv nor, mbuo mv maaih hnamv mienh. Naaiv eix leiz naaic bun mbuo mangc taux nor, mueic jieqv nyei mienh naaic, mv haih hnamv mienh hnangv hnamv Tin-Hungh hnamv mbuo nor. Sienx Yesu nyei mienh naaic, mbuo buatc taux weic naaiv mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc hnamv mienh, hnamv mienh. Sorng mbuo corc mueic jieqv mienh naaic, mbuo mv zeiz dongh Ging-Sou nyei hnamv lorqc, mbuo gorngv taux hnamv hnangv. Hnangv mbuo mienh gorngv lorqc, sienx Yesu, maaih deix gorngv sienx Yesu, gauh jienv gorngv liuz deix waac, ninh mv zeiz gengh zien sienx Ging-Sou daaih Yesu. Sienx Ging-Sou daaih Yesu naaic, ninh gorngv siev jienv ganh nyei maengc, ndam jienv ziepc nzaangc jaax mingh. Sienx Ging-Sou daaih Yesu nor, ninh cing-nzengc, mbuo yaac zuqc zoux cing-nzengc. Ging-Sou daaih Yesu nor, ninh gorngv heuc mbuo oc, hnangv nor, loz nyei nyungc-nyungc jiex nzengc, benx siang-zeix daaih. Sienx Ging-Sou daaih Yesu ninh gorngv heuc mbuo oc, mv dungx guei baamh gen caux baamh gen nyei ga'naaiv. Heuc mbuo mv dungx hanc baamh gen faaux baamh gen ga'naaiv. Mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Zoux sienx Ging-Sou daaih Yesu naaiv ganh nyungc deix caux mbuo sienx nyei. Mueic jieqv nyei mienh oc, mueic jieqv mienh nor, zorqv mbuo mv mangc hiuv nor, yie gorngv norm waac-fangx bun mbuo mangc oc. Mueic jieqv nyei mienh hnangv ganh hopv ndie-laengc nor. Maaih mienh mueic jieqv mienh hnangv ninh mbuo ganh hopv poison ndie-laengc, mv baac ninh mbuo oix mienh daic aqv. Hnangv nor, dongh nyungc mienh nor, maaih mueic jieqv nyei mienh hnangv nor. Ninh mbuo ganh hopv ndie-laengc, mv baac ninh mbuo oix mienh daic. Mv baac zien sic nor, ndie doqc zuqc ninh mbuo ganh. Ninh mbuo mueic jieqv gorqv mienh, mv baac mv hoic zuqc nyungc mienh, hoic zuqc ninh mbuo ganh. Hnangv nor, oix mienh daic nor, mv baac mbuo ganh hopv ndie daic, hoic zuqc mbuo ganh. Mueic jieqv mienh hnangv nor, mueic jieqv mienh ga'naaiv hoic zuqc mbuo ganh. Jiu-baang doic mbuo zuqc faix fim, mv dungx bun mienv longc mueic jieqv nyei koux daaih kuangx zuqc mbuo. Jangx jienv lorqc, mbuo buatc gaeng kuangx jienv diux. Gu'nyuoz gaeng naaic maaih diux nyei, hnangv mbuo longc jaa-korngx mbatc mbiauz nor, diux kuangx jienv gaeng nyei dueiv. Mv baac mbiauz buatc m'nqorngv nor ngaatc naaiv orqc. Hnangv nor, fai mbuo kuangx jienv nangh nzung orqc, maaih dien diux cuotv daaih, mv baac mv mangc longx nor mbiauz hapv naaic. Jangx jienv orqc, mienv nyei hungh hnangv sienh nor, zanc-zanc mbaapv jienv daaih hoic mbuo. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh hnangv yie gorngv nor, oix zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, jaiv mueic jieqv nyei hnyouv. Hipv^lu Sou 13 zaang dongh mienh gorngv, maiv dungx bun mauv nyaanh nyei jauv gunv mbuo nyei maengc. Meih mbuo maaih nyei oix zuqc buangv hnyouv weic zuqc Tin-Hungh gorngv, Yie yietc liuz maiv leih meih, yietc liuz maiv guangc meih. Zien sienx Yesu mienh mbuo mv zuqc tov gorngv tov Ziouv caux mbuo yiem. Mbuo mv zuqc tov orqc, weic zuqc Yesu laengz jienv gorngv, Yie yietc liuz caux meih yiem. Se gorngv Yesu hnangv nor laengz liuz, mbuo mv zuqc tov naaic. Ging-Sou mengh nyei gorngv taux orqc, weic zuqc Yesu gorngv, Yie laengz jienv yietc liuz caux meih yiem, weic zuqc haaix nyungc Tin-Hungh yietc liuz caux mbuo yiem orqc? Sienx Yesu mienh maaih Singx Lingh yietc liuz caux mbuo yiem. Weic naaiv mbuo buatc taux se gorngv Tin-Hungh laengz jienv gorngv ninh yietc liuz caux mbuo yiem, yietc liuz mv guangc mbuo, hnangv nor mbuo mv zuqc cau fiem taux yietc hnoi yietc hnoi sic. Mbuo tov gorngv, Ziouv, bun yie ih hnoi maaih gaux ih hnoi nyanc duqv mi'aqv. Mv dungx bun mauv nyei jauv, mueic jieqv nyei jauv hoic mbuo nyei maengc, gunv mbuo nyei maengc. Baulo ninh gorngv orqc, zorc mueic jieqv se gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv mbuo maaih nyei. Ging-Sou ninh gorngv haaix dauh gan longx Tin-Hungh yaac buangv hnyouv ninh mbuo maaih nyei, wuov dauh za'gengh butv zoih. Da'yietv Ti^mo^tai Sou 6 zaang 6 yiemc, mbuo mv dorh yietc nyungc. Mbuo cuotv seix yietc deix lui zungv maaih orqc. Nzuonx seix duqv lui duqv ziex nyungc yaauc naaic zungv gaux haic aqv. Mbuo mv dungx mauv haaix nyungc, mbuo mv haih dorh yietc nyungc caux mbuo mingh. Mbuo mv haih dorh jienv caux mbuo mingh tin-dorngh, mv baac mbuo haih siou jaaix ga'naaiv yiem tin-dorngh. Hnangv yie gorngv nor, laengz zingh mbuo jiu-baang mienh hnamv duqv tong orqc. Mbuo gorngv mbuo zuqc zoux pangh, gorngv baac wuov ndorm hnangv wuov ndorm fongc horc mi'aqv. Naaic yie a'hneiv naaic mv zeiz gorngv weic zuqc mbuo fongc horc gaux. Gorngv baac liuz, yie a'hneiv weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh nyei en, zieqv duqv haaix nyungc jaaix orqc. Meih mbuo hiuv duqv gorngv mbuo mv haih dorh jienv zeiv caux mbuo mingh tin-dorngh, mbuo hiuv duqv naaic nyei. Mv baac mbuo hiuv duqv gorngv mbuo haih fungx mingh ndaangc. Mbuo bun daaih longc weic buoqc zaangc nyei dorngx naaic benx bun taux Tin-Hungh, bun Tin-Hungh liuz bun mienh longc daaih naaic. Se gorngv mbuo nzuonx seix mingh, mienh corc haih yangh jienv deix pangh mingh buoqc zaangc. Mbuo mv haih dorh jienv mingh, mv baac mbuo haih fungx ndaangc mingh. Mbuo zieqv duqv naaic, yie maaih orn-lorqc naaic yiem naaic. Hnangv Baulo gorngv, mv zeiz gorngv yie weic yie longc mbuo nyei nyaanh, mv baac weic zuqc yie oix bun Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Weic zuqc mbuo zuangx camv, siou camv, zuangx zoqc siou zoqc, mbuo maaih nzong ndeic, mbuo mv haih siou duqv 10 nzong ndeic nyei ga'naaiv. Nor Tin-Hungh bun mbuo, yie a'hneiv naaic weic zuqc Tin-Hungh bun mbuo zieqv duqv orqc, koi mbuo m'zing zieqv duqv gorngv mbuo zuqc siou jaaix ga'naaiv yiem wuov tin-dorngh. Mv zeiz yiem naaiv janx-zaqc haih nimc, mbiauh-loc haih nyanc. Mbuo maengc jiex mingh mv maaih jaax-zinh, mv baac mbuo haih siou weic Tin-Hungh. Yie maaih orn-lorqc naaic yiem naaic. Liuz mbuo hiuv duqv naaic orqc, liuz bun mbuo hiuv duqv naaic hnangv Baulo gorngv nor. Naaic gengh jienv nyei bun mbuo mangc taux orqc, se gorngv mbuo haih buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv ceix bun mbuo nyei. Mv daan hnangv, mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, yiem Ziouv ceix nyei nyungc-nyungc fuqv, Baamh gen nyei ga'naaiv naaic, mv maaih yietc nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv. Hnangv nor, se gorngv mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem nyungc-nyungc Ziouv ceix bun nyei, buangv hnyouv ga'naaiv, baamh gen ga'naaiv naaic mv maaih nyungc bun mbuo haih buangv hnyouv. Mv sienx nor mbuo mangc oc, ga'naaiv jaa camv, mbuo hnyouv jaa kungx. Ga'naaiv jaa camv, mbuo jaa zoux ga'naaiv nyei nouh. Yie gorngv naaic mbuox mbuo weic zuqc daaih zuqc taux yie ganh nyei oc. Yie mbuo yiem yie mbuo biauv duqv 20 hnyangx aqv. 20 hnyangx naaic, o, yie mbuo siou duqv ga'naaiv gengh mv zeiz hungh hec. Nzormc naaic 20 hnyangx nongh zuqc yietc nzunc naaic siou jienv maaih nyei. Maaih deix nzormc oc, yie mbuo dorng jaa daaih mienh bun daaih don jienv gu'nguaaic, 20 hnyangx liemh mv muoqv taux yaac siou jienv wuov. Liuz yie mbuo gorngv yiem wuov cietv hlaax da'feix wuov taux ih hnoi aqv, 10 lengh hnoi oc, yie mbuo daaih nzaaux guangc, nzaaux fongc horc, nzaaux ziex nyungc nyei. Weic zuqc hnyouv yie mbuo oix fioux deix. Jangx taux oc, maaih norm ziangh hoc nor, mv deix naaiv gengh jienv jaaix gorx. Mv deix norm caeng naaiv gengh jaaix gorx, wuov zanc maaih norm ziangh hoc ih zanc mv maaih jaax-zinh aqv, lorz mv duqv dorngx an. Zinh ndaangc mv deix jaa-sic buatc jienv nyei oc, ih zanc gox daaih mv maaih jaa-sic mi'aqv, mv jienv mi'aqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv maaih nyungc haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Kungx nduqc dauh Yesu Giduc, ninh nyei waac bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Weic naaiv mbuo cingx daaih oc, mueic jieqv. Weic zuqc baamh gen ga'naaiv naaic mv haih bun mbuo buangv eix, mbuo maaih ndongc haaix camv, mbuo yaac oix longc gauh camv deix, mbuo sai mueic jieqv, mueic jieqv, mueic jieqv jienv mingh. Weic zuqc baamh gen nyei ga'naaiv naaic mv haih bun mbuo buangv hnyouv, corc mbuo maaih mbuo naaiv naaiv gaux aqv, mv zeiz oc. Weic naaiv mueic jieqv nyei hnyouv naaic mv haih dingh cuotv liuz Tin-Hungh zoux nyei gong. Cong-Mengh Waac 27 zaang 20 gorngv, yiemh gen caux zuqc mietc nyei mienh nyei yiem nyei dorngx yietc liuz maiv buangv. Mienh nyei m'zing oix duqv nyei yietc liuz maiv gaux. Hnangv loz-hnoi mbuo mienh gox mienh gorngv nor, mienh nyei hnyouv mv ndongc lungh hlo aqv. Ging-Sou ninh gorngv, deic nyuoqc caux mienh zuqc mietc nyei mienh naaic, gengh camv gorngv fungc aqv. Mv baac oc, mienh nyei m'zing buatc oix duqv nyei gauh camv naaic, mv maaih hnoi gaux. Weic naaiv oc, cuotv liuz mbuo duqv hnangv Baulo gorngv, yie hoqc, Baulo mbuo muangx nor ninh gorngv, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, maiv gunv maaih camv fai zoqc, yie buangv hnyouv aqv. Yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv haaix zanc yiem haaix ndau duqv nyanc beuv, hnyouv sie, yiem maaih zengc, maaih gaux longc, yie buangv hnyouv. Fi^lipv^poi Sou da'feix zaang 11 yiemc taux 12 yiemc. Oix zuqc hoqc duqv buangv hnyouv oc. Mv zeiz maaih ziex laanh mienh mv buangv hnyouv, taux setv mueiz zuqc nzuonx seix, zuqc hoic taux ninh mbuo ganh, weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv. Haaix gorngv mbuo haiz taux ziex laanh mienh aah, ninh mbuo butv baengc daaih oc, maaih daaih haih daic nyei mv baac ninh mbuo corc mueic jieqv nyei. Nyei maa yie gorngv mbuox ninh oc, Tin-Hungh aengx bun douc meih nyei maengc, meih ziangh jienv. Tim liuz siang-liepc zeiv oc, ndie-sai gorngv hnangv nor, meih yietc mouh yietc setv zoux hnangv zoux. Weic zuqc maaih dauh mienh siev ninh nyei maengc bun meih duqv borqv jienv meih nyei maengc. Hnangv naaic gengh mv zeiz weic ndie-sai zoux nyei gong, ndortv nyei zinh naaic, mbuo yietc seix mienh zorc nyei nyaanh yaac mv maaih hnoi haih jaauv duqv sung. Ninh mbuo hnangv naaiv tim naaic. Liuz hnangv nor meih zuqc goux longx meih ganh. Mv dungx muangx mienh, mv dungx mangc mienh, mv dungx mueic jieqv. Mienh gorngv haaix nyungc baac mv dungx muangx taux haaix nyungc. Hnangv maaih deix mienh oc, hnangv nor mv baac corc mueic jieqv taux daic. Oix zuqc buangv hnyouv buangv eix ganh longx Tin-Hungh, zieqv duqv Tin-Hungh en-zingh. Yie ganh nyei maa yie haiz hnangv naaiv gorngv nyei oc. Mbuo jiu-baang mienh, yie dorh yie kuinx nyei maa nyei waac mbuox taux mbuo. Mbuo maaih muoz-doic mbuo kuinx taux ninh mbuo. Mv zeiz ndorm mbuo ganh mouz laanh mienh mbuo duqv buatc oc. Hnangv nor, weic mueic jieqv zuqc daic. Weic naaiv oc, hnangv mbiauz nor, ninh mueic jieqv daaih ngaatc jienv diux, nyanc njiec ga'sie. Mbuo fengx diux kuangx jienv mbiauz tinx jienv cuotv. Taux ndoqv hlen oc, taux ndoqv hlen daic, daaih longx mv daic, mbuo daaih nyanc ninh daaih zuqc daic aqv. Weic naaiv oc, mbuo zuqc hoqc. Baulo gorngv, yie hoqc liuz ziouc hiuv duqv, mv gunv maaih camv maaih zoqc, yie buangv hnyouv. Janx nyei waac naaiv contentment oc, contentment naaic learn. Mbuo zuqc hoqc hiuv buangv hnyouv, hoqc duqv gaux. Hoqc duqv gaux oc. Haaix gorngv, se gorngv meih mv gaux nor, mv maaih haaix hnoi meih gaux baamh gen ga'naaiv naaic. Buatc maaih mienh maaih gaux, mienh gorngv, yie dauh mienh cingx ninh mv mauv naaic, mv mueic jieqv naaic orqc. Weic zuqc ninh hoqc duqv gaux. Mbuo nyei maengc naaiv ziangh fai daic yietc diemv jiex hnangv. Mv gunv maaih camv deix zoqc deix oc, naaic mv haih tengx duqv meih nyungc. Cong-Mengh Waac ninh gorngv, zinh nyaanh mv haih tengx duqv meih daic nyei hnoi. Naaiv jienv gorngv bun mbuo mangc taux naaic hnangv nor oc. Ih hnoi nzutc nor waac oc, mv dungx mueic jieqv. Weic zuqc mueic jieqv se mangc mv buatc nyei zuiz. Zuov taux mienh mangc duqv buatc mbuo mueic jieqv nor, mbuo zuqc koux, zuqc diux, kuangx jienv mbuo hnangv mbiauz nor zuqc daic aqv. Mbuo jangx jienv oc, hnangv yie gorngv oc, mueic jieqv nyei baengc naaic, mienh mangc mv buatc. Mienh mangc duqv buatc nor zaih bun mbuo. Mueic jieqv naaic benx gorn, benx nzungh, cuotv ziex nyungc zuiz caux jienv. Mueic jieqv nyei hnyouv naaic, zuqc taux nyungc-nyungc setv-setv, nzangh-nzangh, fingx-fingx mienh. Zoqc deix camv deix oc, zorqv mbuo mv faix fim, mbuo mouz laanh mienh mueic jieqv nyei. Mbuo mv faix fim nor, mbuo gorngv waac zungv mueic jieqv mi'aqv. Buatc mienh niouv siang-cie, fai duqv yie duqv norm cie se hnangv nor fai oc, meih mueic jieqv meih nyei cie. Meih mv hnamv longx lorqc, mv baac meih nyei, weic zuqc ndo jiex yiem meih hnyouv nor, meih daaih mueic jieqv naaic nyei. Meih se hnangv nor gorngv. Mueic jieqv bun mienv ndortv tin-dorngh. Mueic jieqv bun dauh doix mienh baamz zuiz. Mueic jieqv bun dauh dauh mienh cuotv seix naaiv baamh gen daix ninh ganh youz. Mbuo buatc taux mueic jieqv, mbuo buatc taux bun ziex laanh mienh naaiv Ging-Sou sienx Tin-Hungh mienh, longx nyei Tin-Hungh nyei mienh oc, mbuo funx ninh mbuo sienx Tin-Hungh longx nyei mienh weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv, ninh mbuo zoux dorngc hnangv Ndaawitv Hungh. Mbuo buatc taux oc, mv dungx mueic jieqv mienh nyei haaix nyungc. Ziangh biauv nyei ga'naaiv oc, mv gunv yiem ninh mbuo nyei auv, yiem ninh mbuo jaa-dingh jaa-dorngx, njiec taux ninh mbuo cie, nyungc-nyungc ninh mbuo maaih, mv dungx mueic jieqv nyungc mienh nyei. Mueic jieqv nyei mienh oc, mv zieqv duqv Ziouv nyei en caux fuqv. Oc, mv buangv hnyouv Tin-Hungh ceix nyei fuqv. Mueic jieqv oc, weic zuqc hnyouv mueic jieqv hoic ganh nyei maengc. Mv dungx laaic duqv gorngv yie oix mueic jieqv mienh naaiv haih tengx hoic duqv mienh, mv zeiz oc. Mueic jieqv hoic ganh. Mueic jieqv haih hoic zuqc maengc. Hnangv gorngv nyungc zeiv buangv nzengc Ging-Sou, yie dorh daaih nzamc deix bun mbuo mangc taux oc, mbuo hiuv duqv nyei. Buangv nzengc Ging-Sou, buangv nzengc mbuo ganh nyei maengc, buangv nzengc dongh mbuo buatc nyei mueic jieqv naaiv. Hnoi-hnoi mbuo buatc meih mueic jieqv maaih mienh zuqc daic. Sorng mbuo koi fangx-nangh daaih mangc nor, hnoi-hnoi maaih mueic jieqv nyei mienh zuqc daic. Weic zuqc ninh mbuo mueic jieqv oc. Hnangv Asaph Hungh gorngv nor, yiem Singx Nzung Sou 73 nor, Tin-Hungh gengh longx haic bun mbuo, mv baac mbuo buatc mienh zoux waaic mienh duqv longx daaih, mbuo jiez gorn mueic jieqv ninh mbuo. Maaih deix mbuo cuotv dienv hnangv ndorpc mi'aqv, cuotv dienv king mi'aqv, cuotv dienv caaiv zuqc piatv mi'aqv, mv baac mbuo mv gaengh piatv oc. Mbuo zuqc goux jienv ganh nyei hnyouv, faix fim, mv dungx bun hnyouv mueic jieqv korv-fiqv hanc mienh nyei haaix nyungc. Kauv ganh nyei hnyouv naaic gaax ganh, yie mueic jieqv mienh nyei haaix nyungc nyei fai? Yie mv buangv hnyouv Tin-Hungh ceix bun yie nyei fuqv nyei fai? Hnangv yie gorngv lorqc, mv gunv mienh nyei haaix nyungc baac meih gorngv duqv mi'aqv, mienh nyei haaix nyungc fai? Maaih nyungc baav hnangv yie gorngv, yie nor yie mv mueic jieqv jiex mienh nyei biauv fai nzangv fai cie fai haaix nyungc nyei oc. Mv baac nyungc baav zorqv meih mv zaah longx meih maengc naaic, maaih nyungc baav faix nyei dorngx yiem meih hnyouv, meih haih mueic jieqv. Meih zuqc zaah longx nzengc kang-kang norm-norm dorngx yiem meih maengc. Weic zuqc mueic jieqv nyei zuiz yiem hnyouv naaic, haih cuotv nzungh daaih hoic ziex nyungc nyei. Maaih deix ninh gorngv, yie mv mueic jieqv deix ga'naaiv, mienh nyei ga'naaiv yie mv mueic jieqv lorqc. Hnangv mbuo yiem jiu-baang naaic, mbuo mueic jieqv mienh nyei jiu-baang nyei fai oc? Maaih deix, o, mueic jieqv mienh nyei, buatc mienh jiu-baang hnangv nor, yie haiz mueic jieqv haic, yie mv maaih hneiv dongh yie yiem nyei. Fai gorngv, o, yie mueic jieqv haic, mv zeiz gorngv auv nqox loh. Mv maaih dauh maaih gaamv duqv gorngv cuotv lorqc, gorngv yie mueic jieqv mienh auv mienh nqox lorqc. Mv baac buatc mienh auv mienh nqox mbuo ceng nyei oc, mbuo nyei auv mbuo nqox mbuo daanh, naaic daaih meih mueic jieqv mienh nyei oc. Fai dorh mbuo nyei mingh beiv mienh nyei, naaic daaih mueic jieqv mienh nyei. Haiz gorngv, naaiv gengh jienv nyei nyei. Mv maaih yietc laanh mienh oc, mbuo faix fim nyei hnangv yie gorngv nor, yiem mbuo maengc nzunc baav mbuo mv zeiz gorngv daaih mbuo mueic jieqv lorqc, mv baac mbuo faix fim mbuo gorngv nyei. Yiem mbuo maengc, mbuo zuqc buangv hnyouv yiem Ziouv, buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac Ging-Sou, buangv hnyouv Ziouv ceix bun mbuo nyei fuqv, haih bun mbuo haih hingh jiex mueic jieqv nyei hnyouv naaiv hnangv nor oc. Simv nqoi mueic jieqv nyei koux, Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic ninh ganh. Mbuo muangx longx jiex waac, Tin-Hungh zeix mbuo daaih weic Tin-Hungh ganh. Kungx Tin-Hungh ganh haih bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Cuotv liuz mbuo hiuv duqv buangv hnyouv buangv eix yiem Tin-Hungh naaic, mv maaih haaix nyungc buangv hnyouv buangv eix. Naaiv yietc nyungc naaic hnangv nor, Baulo ninh hoqc duqv naaiv, bun mbuo haih zuotc jienv Baulo nyungc. Zieqv duqv gorngv Tin-Hungh zeix mbuo daaih maaih ninh fangx zeiv. Kungx Tin-Hungh ganh hnangv bun mbuo buangv hnyouv buangv eix. Cuotv ninh naaic oc, yie gorngv muoz, zinh ndaangc yie mv maaih heh daqc. Ih zanc yie maaih ziex laengc heh, mv baac yie ngopv taux heh, nqemh daqc jienv zaux mun. Zuov taux oc, mbuo taux manc-manc manc-manc zoux jienv mingh. Zuov taux maaih hnoi yie zieqv duqv gorngv, Ziouv aac, meih bun yie maaih zaux daaih, haih mingh haih daaih yiem meih. Mv gunv yie haaix nor baac yie laengz zingh meih bun nyei. Ninh se zieqv duqv gorngv heh jaax-zinh, zieqv duqv buangv hnyouv dongh mbuo maaih nyei. Daqc yietc laengc mv baac gaux aqv. Mv zuqc maaih camv laengc oc. Zien-zien yie maaih i laengc yie daqc nyei, yie tiuv jienv oc. Yie hlaax nyeic daqc laengc wuov, yie hlaax nyeic daqc laengc wuov bun zaux hngongx nyei zaux oc. Zoux douc nor zorqv daqc wuov laengc heh, zoux douc nor zaux ninh guai daaih oc, zaux mun mi'aqv. Meih tiuv jienv nor ninh gorngv laaic daaih siang-heh naaic, yie tiuv jienv hnangv nor daqc nor ninh gorngv, o, naaic ziangh yietv guenx deix hnangv oc, yie tiuv mi'aqv hnangv nor. So yie maaih i laengc heh jieqv. Yie gorngv nyei eix leiz oc, hoqc buangv hnyouv yiem Tin-Hungh, weic zuqc Tin-Hungh zeix mbuo daaih kungx buangv hnyouv yiem Tin-Hungh. Kungx yiem Tin-Hungh hnangv bun mbuo haih buangv hnyouv buangv eix. Buangv hnyouv yiem Ziouv nyei waac, buangv hnyouv yiem Ging-Sou, buangv hnyouv yiem lorz ninh. Naaiv jienv gorqv yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, liuz bun mbuo mv mueic jieqv. Yiem naaiv baamh gen mingh wuov douc oc, mueic jieqv nyei fangx camv jienv mingh. Mueic jieqv nyei mbuo buatc ziangh guanh ziangh guanh mienh ndau nimc ga'naaiv mueic jieqv. Ziangh guanh ziangh guanh maaih ziex nyungc sic cuotv daaih mueic jieqv. Caux mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en-zingh, Zaangc Diex. Zoqc deix camv deix, Zaangc Diex, mueic jieqv nyei hnyouv zanc-zanc cuotv nzungh yiem yie mbuo hnyouv. Mv baac hnangv Hipv^lu Sou gorngv nor, oix zuqc baeng nqoi mv daaih gorngv im nyei hnyouv, mv baac dorh mueic jieqv nyei hnyouv daaih haih cuotv nzungh yiem yie mbuo hnyouv, Zaangc Diex. Yie mbuo buatc mienh duqv longx, yie mbuo zuqc caux mienh a'hneiv. Buatc mienh buangh zuqc kouv naanc, yie mbuo zuqc caux mienh juangc jienv nyiemv. Hnangv nor bun yie mbuo mv mueic jieqv mienh duqv nyei. Bun yie mbuo buangv hnyouv yiem Ziouv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mv guaix meih. Mv baac buangv hnyouv buangv eix yiem Ziouv Yesu Giduc, Zaangc Diex. Mueic jieqv nyei koux, mueic jieqv nyei hangh hopv, mueic jieqv nyei mungz naaic gengh zanc-zanc kuangx zuqc yie mbuo, weic zuqc mienv hiuv duqv dorh naaiv daaih kuangx, Zaangc Diex, dorh nyungc daaih bun yie mbuo, bun yie mbuo cai Ziouv, laaic duqv Ziouv mv longx bun yie mbuo, se yie mbuo mv duqv hnangv mienh nor. Yie mbuo jiez gorn guaix Ziouv, jiez gorn mueic jieqv mienh. Mienh maaih nyei, mienh duqv nyei ga'naaiv. Daaux nzuonx yie mbuo horpc zuqc laengz zingh Tin-Hungh, Ziouv ceix nyei fuqv. Hnoi-hnoi Ziouv meih baengh fim, meih ei jienv meih nyei en, ei jienv meih za'eix ceix bun yie mbuo, mv maaih haaix dauh zic duqv duqv yietc nyungc. Yie mbuo maaih qiex tauv maaih maengc ziangh zuqc Ziouv nyei en bun taux yie mbuo. Ih hnoi yie mbuo haih tauv qiex se Ziouv nyei en. Yie mbuo maaih nyei gengh benx domh fuqv bun taux yie mbuo. Yie mbuo mv zic duqv duqv yietc nyungc. Yie mbuo maaih qaqv haih zoux gong yaac Ziouv bun yie mbuo maaih qaqv daaih hnangv. Yie mbuo haih taux norm deic-bung daaih yaac Ziouv dorh yie mbuo taux naaiv daaih hnangv. Zaangc Diex, bun yie mbuo jangx jienv naaic, bun yie mbuo mv duqv la'kuqv naaic. Bun yie mbuo zien-zien sienx Yesu nyei mienh, zien-zien kauv yie mbuo ganh nyei maengc, zaah taux sienx Ging-Sou daaih Yesu. Liuz mangc gaax ninh nyei waac hnangv haaix nor, mangc gaax yie mbuo oix zuqc hnangv nor ziangh, oix zuqc hnangv nor zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo mv zeiz sienx nzuih, mv baac sienx daaih ei jienv yie mbuo nyei maengc. Bun yie mbuo buangv hnyouv buangv eix yiem Yesu Giduc. Kungx meih ganh hnangv bun yie mbuo haih buangv hnyouv. Laengz zingh Ziouv, meih laengz jienv yietc liuz caux yie mbuo yiem, bun Singx Lingh yiem jienv yie mbuo nyei hnyouv. Zaangc Diex, meih nyei waac gorngv yie mbuo zuqc bun Singx Lingh buangv yie mbuo nyei hnyouv, gunv yie mbuo nyei hnyouv. Yie mbuo maaih Singx Lingh buangv yie mbuo nyei hnyouv, yie mbuo nyei hnyouv yaac mv mueic jieqv taux diuh nyungc. Buangv hnyouv yiem Ziouv aqv. Zaangc Diex, hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.